Nabi Nabiyina wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata mata syahida, wa iza ada ada bi ajran azima wal ghanimata. Wa qala Ali ibn Thalib, ma nuzilal bala illa bi dzambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pujian puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak malam nyoe, Allah Ta'ala neupiléh geutanyoe bandum, mak dan ayah, abang-abang sekalian, dalam saboh keulompok nyang pernah neupeugah oleh Rasulullah, dan terlalu banyak Rasulullah membicarakan tentang sifat nyang semacam lagée nyang na bak geutanyoe malam nyoe. Antara laén, gambaran nyang neugambarkan lé Nabi watée awai dilée deungon para sahabat teuntang hakikat keuhidupan umat manusia pada akhir zaman yang selalu dan selalu setiap saat tidak pernah berhenti, selalu saja mereka itu tersakiti dengan keadaannya. Banyak orang yang menyalahkan diri mereka dan bahkan tak segan-segan mereka-mereka yang tak percaya dengan kematian, mereka yang hanya di mulutnya saja berbicara dengan hakikat kehidupan, baik dunia dan akhirat, tetapi yang hakikat di dalam hati mereka, sebenarnya mereka tak sayang kepada Islam. Nabi neupeugah, "Al-Islamu gharibun wa sayaudu ghariba." Awal mula ilée Islam sukar untuk dipahami dan sangat-sangat Menyakitkan pada waktu itu, manusia yang ada pada masa itu selalu saja menyalahkan, menyudutkan Islam, dan bahkan mereka tidak mengakui sama sekali tentang kebenaran yang didakwahkan oleh Baginda Muhammad. Ramé ureuëng bak watée nyan han geupeuduli deungon Islam. Jangankan orang lain, ureuëng yang dekat dengan Rasulullah, mereka menyalahkan Nabi Muhammad dan menganggap yang neupeugah lé Nabi nyan hanya omong kosong belaka. Karena hana manfaat ngon donya nyang teungoh dimita. Nabi neupeugah, bak akhé masa singoh, dan na alamat-alamat tertentu nyang ka lheueh neubri thée lé Rasulullah terhadap akhir masa itu sendiri. Islam dianggap sesuatu yang ganjil dalam kehidupan. Dan nyoe nyang tarasakan lé geutanyoe lawét nyoe, ayah meutuah. Nyoe nyang tarasakan lé geutanyoe, wahai para bunda-bunda sekalian. Di saat ureuëng hana dianggap buet lagée nyoe peunteng, geutanyoe mantong takira peunteng. Watée ureuëng laén ka dikira nyoe hanya sekedar hal yang tidak bermanfaat sama sekali, tetapi lé geutanyoe tamuman nyang bahwa nyoe adalah bahagian daripada sunnatullah, bahagian daripada sunnah Rasulullah. Tameuhék-hék, tameupayah-payah. Óh watée ureuëng laén dianggap hana peureulée lé acara lagée-lagée nyoe, peue tapeugét dakwah, keupeue teuma tajak peugét tausiah, keupeue pulan, keupeue pulet, peue agama nyoe hana meuteuntée lom, peue teuma nyang gak peugah inan kana that-that geupeugah. Itu adalah bahagian daripada mereka yang ingin menghancurkan Islam dari dalam. Geutanyoe tatem, alhamdulillah. Nabi neupeugah, "Fatubal ghuraba." Alangkah berbahagianya manusia yang siap untuk disudutkan. Mereka dianggap orang-orang tak berguna, orang-orang yang salah alamat. Mereka percaya dengan apa yang telah diwasiatkan oleh leluhur mereka. Fatubal ghuraba. Mereka-merekalah yang Allah Ta'ala calonkan dalam syurga kelak. Semoga tanyoe nyoe rôh. Cuman, meunyoe geutanyoe taneuk urôh droe, alhamdulillah, Allah Ta'ala neupiôh peugah bak Rasulullah jameun terhadap orang-orang yang selalu saja mereka itu terpilih dalam kebajikan. Artinya, Allah sedang mengarahkan hamba-hamba yang Allah Ta'ala pilihkan, semoga mereka berada dalam kebajikan. Tentu saja ada caranya. Allah neupeugah melalui Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa saja yang Allah Ta'ala kategorikan dia itu hamba yang baik, maka Allah akan memudahkan hamba itu untuk lebih paham dengan agamanya. Jadi, ngon tajak beuet, laén na cara. Ngon tajak ikot majlis taklim, takubah buet laén, tanyoe tajak beuet walaupun han item jeuet teuh. Nyan tanda-tanda ureuëng nyang keuneuk göt, kon ka göt. Itanyoe ka rôh lam kawan ureuëng jak beuet, tajak seutôt ileumé agama, walaupun secara majlis taklim. Walaupun hana seuseuring-seuring mungkin, paling tidak seminggu sekali, 2 minggu sekali. Inong agam tabeudôh tajak beuet, takubah buet laén ilée siat. Nyan na harapan keu göt, sabab kon mandum ureuëng item jak beuet. Man ka teuntée göt ngon tajak beuet. Cara ngat göt geuyue jak beuet. Göt ngon hana göt ngon sabab tabeuet, Allah nyang bri thée. Nabi nyang peugah, peue neupeugah lé Nabi? "Iza aradallahu bi 'abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Ngon sabab taék-ék beuet, dudoe geutueng geutanyoe lé Allah Taala jeuet keu hamba nyang neupiléh keu calon asoe syeuruga. Kalau Allah sudah memilih hamba itu orang yang baik, Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Yang ada dalam pembawaan geutanyoe sehari-hari, kita tidak berani lagi menilai orang lain lebih jahat daripada geutanyoe. Nyan teungku ka hi ureuëng jak beuet. Meunyo ka geutueng lé Allah Taala, tanyoe hana leumah lé gob brok. Nyang tapeugah uroe malam tanyoe brok. Tanyoe brok akai teumantong. Jiôh that tanyoe deungon syeuruga Allah. Jiôh that tanyoe deungon ridha Allah. Sehingga geutanyoe yakin untuk leubeh yakin bertobat, ngon sabab tajak beuet jak beuet, leubeh yakin bertobat, leubeh yakin untuk beristighfar, leubeh yakin untuk mengkaji aib pribadi. Hana lé kalon gob. Tapi 'oh watée tajak beuet gadôh talông-lông akai gob, nyan gohlom jeuet teuh. Meunyo titawoe jak beuet gadôh tapeugah bak ureuëng, tapeugah sabe-sabe jak beuet teuh, si po pulan nyoe meudeh, si po pulan jih lagée jih. Nyan adak tajak beuet that geutanyoe gohlom jeuet teuh. Meunyo ka jeuet, leumah bak até tanyoe, tanyoe lah manusia nyang paleng jahat di hadapan Allah. Nyoe ngon tajak beuet. Jadi nyoe, tanyoe nyoe malam nyoe tajak ék beuet siat. Ilôn pih lagée haba nyan. Lôn peugah ju bak droeneuh, saya bukan orang terbaik di bak malam nyoe. Bék ban ka neukalon meuteue lôn, lôn jak duek ie teuk ureuëng droen di miyueb nyoe meuáh beurayeuk. Ka geupeuduek kursi keu lôn, meunyo hana lôn duek tang-tang hana lôn boh yum panitia. Saya bukan orang yang terbaik di antara ureuëng droeneuh. Sama teuma malam nyoe. Lôn, lôn ék beuet, droeneuh ék beuet. Ilôn sira lôn peugah ureuëng droen nyang kubé buet lôn peugah bak droe lôn. Ngon seuring-seuring tapeugah keu gob, maka tameudoá beutingat keu droe teuh. Lôn hamba Allah, droen hamba Allah, lôn na desya, droeneuh na desya. Tanyoe mengharapkan ridha Allah Taala, semoga terpilih menjadi orang yang dipilih Allah masuk syurga. Ilôn pih lagée nyan cit. Sama-sama tameuusaha-usaha, sama-sama tameupeuingat-peuingat. Alhamdulillah, bak malam nyoe Allah Taala neupiléh geutanyoe hamba-hamba yang sayang dengan agama Allah, yang mencintai Allah, mencintai Rasulullah, dan mencintai apa yang dicintai oleh Rasulullah. Alhamdulillah. Kemudian, salawat dan salam tameudoa bak Allah, beutabi-tabi neupeutrok lé Allah Taala kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada mandum al dan sahabat beliau, kepada para alim ulama, beuneubri kesehatan, kemaafan, keampunan, maunah, supaya ngat leubeh leumah bak pikeran ureuëng nyan kiban cara geuarahkan geutanyoe dalam kebajikan. Dan kepada muslimin dan muslimat yang sedang berjuang untuk menegakkan kebenaran iktikad ahli sunnah wal jamaah, tameudoa bak Allah, beutabi-tabi neubri pertolongan, baik di dunia dan singoh uroe kiamat kelak. Nyang ulôn tuan hormati, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Teungku Sekdes, Bendahara Gampông, para pemuda, para panitia penyelenggara acara nibak malam nyoe, baik panitia santunan yatim piatu, panitia memeriahkan menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semangatlah dalam berbuat kebajikan dan bék neumundur-mundur bak buet nyang lagée nyoe, karena nyoe adalah salah saboh metode sarana untuk menyelamatkan agama Allah. Walaupun keudeh ramé ureuëng peukabeh buet-buet lagée nyoe, tanyoe buet droe teuh. Karena Allah Taala neupeugah lam Quran, kepada panitia dakwah, kepada panitia kebaikan, kepada panitia amar ma'ruf nahi mungkar, daripada golongan mana saja, istiqamahlah dalam berbuat sesuatu bak tamita ridha Allah. Nyang lantik geutanyoe jeuet keu panitia dakwah kon ureuëng gampông. Allah nyang lantik. Pakon tatreb? Karena peurintah Allah. Kon tajak peuleumah droe di tanyoe lam donya nyoe. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Jadikan dirimu itu orang yang berdiri pada saf depan dalam perkara menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Sama dengan geutanyoe beusiap. Hana payah geujak lakée lé ureuëng neutem droe jeuet keu panitia dakwah. Hana payah piléh-piléh katanya. Peudong droe, piléh droe keudroe. Lôn adalah panitia agama. artinya panitia yang menguatkan amar ma'ruf nahi mungkar. Ngon na dakwah lagée nyoe, na lah ala kadar dalam pendengaran geutanyoe, meutamah iéleumé nyang teubacut, leumah nyang keubeue buet, nyang teuh agama, nyang teuh kon agama. Leubeh-leubeh panitia menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, geutanyoe sepakat Nabi Muhammad ka lahé. Nabi Muhammad Rasul Allah, aneuëk Abdullah, aneuëk Aminah, lahé di Mekah, hijrah u Madinah, wafeuet di Madinah. Bak 27 Rajab, Nabi neu-Isra Mi'raj. Bak buleuen Rabiul Awal, Nabi neubeurangkat neuhijrah. Ata nyan tanyoe ka sepakat. Geutanyoe ata nyan ka tapatéh, hana peureulée tajak meudawa. Meunyoe na ureuëng nyang ijak tham peugét maulid, nyan ureuëng nyan kon ngon geutanyoe ipeugét masalah. Nyan keuh hana payah tajak peuglah lé geutanyoe. Nyan ijih teungoh dipeugét masalah langsung deungon Allah, teungoh dipeugét masalah langsung deungon Rasulullah. Tak perlu kita hiraukan apa yang mereka katakan. Bayang. Tajak tham ureuëng han tabi peugét maulid. Peue treuk lé keujadian bak tapeugét memperingati maulid. Kebiasaan watée na acara memperingati maulid, han ék tapeugét tieb uroe, han ék tapeugét tieb malam. Paleng kureueng sithon sigoe, ngat bék gadôh. Ngat bék gadôh peue treuk nyang ka lheueh geuba lé Rasulullah. Cukup jai ulama-ulama jameun sigohlom lahé awak-awak lawét nyoe. Ureuëng nyan leubeh peduli, leubeh mengerti deungon keuadaan. Nabi sendiri neupeuingat uroe lahé neuh ngon neupuasa tieb uroe Senin. Nabi lahé uroe Senin dan i Nabi phonlah manusia yang berpuasa setiap Isnin. Watée sahabat bertanya, "Kenapa engkau berpuasa pada hari Isnin, ya Rasulullah?" Nabi neujaweueb, "Karena Allah geupeulahé lôn uroe Senin." Dudoe barô geupuasa lé sahabat. Dan mandum sahabat na geupeuingat uroe lahé Nabi. Kiban cara geupeuingat? Ngon geupuasa. Watée berbuka puasa berbagi makanan. Cuman cara berbeda karena nanggroe teuh hana saban. Para tabi' tabi'in, ureuëng nyan adalah ureuëng nyang peuingat maulid Nabi. Dan para ulama-ulama salaf, ulama khalaf, ureuëng nyan juga ureuëng peugah-peugah tentang memperingati maulid Nabi itu adalah kewajiban. Kenapa? Karena mensyukuri nikmat Allah. "Wa in syakartum la azidannakum." Bahkan perintah Allah, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bizalika falyafrah." Hai Muhammad, katakan bagi mereka-mereka yang telah Aku berikan karunia, maksudnya Aku berikan ilmu agama, warahmah, yang dimaksud dengan rahmat, kedatangan dirimu, wahai Muhammad, maka semua itu adalah rahmat daripada Allah. Falyafrah, maka mereka hendak bersyukur. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lahé Nabi Muhammad rahmat, mensyukuri nikmat huköm jih wajéb. Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, meusidroe teungku hana seulamat dalam dunia nyoe. Bahkan meuna tan meunyoe hana Nabi Muhammad. Nyan geutanyoe ata nyan ka sepakat. Pakon uroe nyoe ka ragu-ragu teuh? Watée trok ureuëng nyang hana meuné-né alamat, meutatupat tan pané woe, ka jak peugah, ata nyoe keu bid'ah, macam lah. Meunyoe peugah-peugah bid'ah karena buet nyang hana geupeubuet lé Nabi, Saidina Umar payah tudoh cit ahli bid'ah. Soe na beuhe peugah Saidina Umar bid'ah? Hana ureuëng beuhe. Nyang meunan teuka di data nyang, meunyoe ka jeuet kamoe nyoe bid'ah, Saidina Umar bid'ah teuh. Ka ilôn hana kupeugah keu Saidina Umar, pakon? Hai jeuet, kok keunong troe. Peue bid'ah Saidina Umar? Nyang ciptakan Baitul Mal, Saidina Umar. Bak masa Nabi hana Baitul Mal. Masa Saidina Umar lah terjadinya Baitul Mal. Saidina Umar nyang peugah Baitul Mal. Saidina Umar nyang peugah geunaréh-geunaréh. Watée masa Saidina Utsman, juga lé Saidina Utsman na neupeugah sesuatu. Nyang sesuatu nyang neupeugah lé Saidina Utsman bermanfaat. Teuh, jak cetak Quran. Masa Nabi hana soe tuléh Quran. Soe nyang peusapat kalimat Al-Quran, peusaboh Al-Quran dalam saboh bahasa ataupun deungon qiraah tujoh nyang memang ata nyan troh pham bak mandum ureuëng Arab. Meunyoe sahabat rata teumpat na, mandum ureuëng na geuhafai Quran, tapi deungon bahasa maséng-maséng. Karena Jibril geupeutreun Al-Quran nyang geuyue lé Allah, geujok keu Rasulullah. I Nabi lheueh geudeungoe lagée geupeugah lé Jibril, watée trok sahabat, Nabi geupeugah meunurot ureuëng deungoe. Contoh, trok ureuëng Gayo nyang geupeugah haba ngon bahasa Gayo. Trok ureuëng Jawa geupeugah haba deungon bahasa Jawa. Trok awak Madura neupeugah haba deungon bahasa Madura. Trok tanyoe ureuëng Aceh neupeugah lé Nabi lagée neupeugah lé Jibril. Cuman neuteurjeumah lé Rasulullah deungon bahasa yang bisa dipahami oleh orang yang bertanya. Watée trok Saidina Utsman, watée ka bak masa Saidina Utsman, karena geukalon ka meuragukan, ka yo-yo galak terhadap keuseulamatan Al-Quran, geuhôi lah para sahabat-sahabat mandum, ahli-ahli qiraah nyang toe-toe deungon Rasulillah. Meungingat asbabun nuzulnya, nyoe ayat nyoe pajan treuk, soe na teuingat. Watée ka khilaf-khilaf, hôi lé ureuëng laén, jai that sahabat ahli-ahli qiraah, mereka membaca Al-Quran di hadapan Saidina Utsman. Geutuléh. Nyan tuléh Quran nyan kon bak masa Rasulullah nyang peusapat saboh buku. Bid'ah teuh, sabab nyang kheun bid'ah buet nyang hana geupeubuet Nabi. I Nabi sitan jeuet geuteumuléh. Han tupat, Teungku, meunyoe nyan teuh tupat, boh pajan tupat, teuh haba bangai, Teungku, pajan tupat. Idroe ku nyang gét bèk kupeugah-peugah tanya. Gadôh haba teuh. Hana galak lôn lé peugah-peugah tanya. Tapatéh lé geutanyoe nyoe, tapeugah tanyoe, mangkeupeue sinak peugah habéh, kon keu geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyoe ka neumayak nyang cék-cék nyoe. Aneuk-aneuk geutanyoe nyoe. Karena di saat mereka tidak lagi mengerti dengan cerita yang sebenarnya, mereka akan dikelabui dengan berita-berita yang di dalamnya banyak kebohongannya. Trok Saidina Ali, watée Saidina Ali ka jeuet keu khalifah, geuboh tanda baca. Karena barô jih nyang na ba, titik tan, ba ngon ta nyan sama beuntuk, sa sama beuntuk, huruf-huruf Al-Quran, huruf abjad Arab. Masa Saidina Ali geuboh titik, ba di miyueb saboh titik, ta i ateueh dua boh titik. Nyan nyang peutitik-titik nyan soe? Saidina Ali. Man bid'ah Saidina Ali, meulintée Nabi. Pungo awak peugah. Hana teudeungoe, oh, asai ka meudalem-dalem masalah nyan kan. Padahai darah tanyoe 80, lé 180 lom. Anjing. Peureulée geutanyoe tapeugét acara memperingati lagée nyoe, supaya lé geutanyoe keupeue tapeugét acara nyoe. Apa yang ada dalam kandungan memperingati Maulidan Nabi? Meunyoe kheun gurée geutanyoe ulama besar wali Allah, Syekhul Islam As-Suyuti dalam kitab Hawi wal Fatawa geuh nyan, peue neupeugah lagée nyan? Tanyong bak geuh nyan, meunurot droeneuh Syekh, kiban masalah peringati Maulid? Geujaweueb geuh nyan, manyang ka jeuet keu masalah that tapeugét Maulid nyan meukeue. Kon na awak peugah bid'ah. Nyan meunurot droeneuh kiban? Nah, nyan As-Suyuti nyan pajan geupeugah nyan, meureutôh thon nyang ka u likot, gohlom lahé ma geutanyoe. Dan gohlom lahé ma awaknyoe. Treb that ka. Nyang gura nan teupai lé. Lawét nyoe Teungku na beurita-beurita hanjeuet Maulid. Sang-sang jih tok nyang na jak u Arab geutanyoe hana. Idroe kupinyoe masalah nyoe hai cah cit. Hai cah bak pikeran teuh. Sang-sang jih tok nyang na jak beuet u Arab, ureueng laén tan. Na jak u Arab dua uroe, bibi empeuen keulidée deh. Ha, saréng-saréng susu unta. Beudôh ho keunoe, beudôh ho keunoe, peugah haba peue haba. Bèk ilèe tapeugah geutanyoe mumai han geupeutih. Hai ban trok keunoe ngon mak ilèe phon dawa. Mangkon ka Quran. Tho lé Abiya nyang neupeugah nyan, neututho lé ureueng droe dan jipeugah keu gob meupat. Jipeugah-peugah keu gob meupat. Tameudoa bak Allah Taala ngon sabab na santunan aneuk yatim malam nyoe, ngon na tabeuet lé geutanyoe siat malam nyoe, keu geutanyoe beugeubri pahala, beugeupeuamphon desya lé Allah. Keu ureueng nyang gadoh lawan-lawan na tabeutôi beugeubri hidayah lé Allah. Bék nyang meudoa cit keu jeuet keu asoe nuraka, tanyoe pih gohlom teuntée syeuruga. Saban. Geujaweueb lé As-Suyuti, "Wal jawabu indi." Meunyoe meunurot lôn masalah peukara memperingati Maulid, inni ra'a fi hali dzalika. Aku melihat dari kejadian-kejadian memperingati Maulid, ho-ho nyang lôn jak, ho nyang lôn kalon, hana nyang janggal ka. Hana nyang memang ata nyan terlarang dalam agama. Kenapa engkau berbicara demikian? Karena yang aku lihat, daripada semua orang-orang hamba Allah, mayoritas muslimin dan muslimat di mana pun berada, yang ada dalam dunia, orang-orang yang memperingati Maulidan, kejadian yang mereka lakukan adalah yaqra'u minal Qur'an ma tayassaru min. Peue cara peugét Maulid? Baca Quran, man salah. Nyoe gak nyan nyan. Dan nyang geutanyoe kalon lagée nyan cit. Peue keujadian bak peugét Maulid? Taundang ureuëng kari dan ureuëng-ureuëng ahli dalam qiraah, taundang lé geutanyoe, tayue baca Quran. Beudôh tanyoe masyarakat, tadeungoe ayat-ayat Al-Quran. Pat keujadian? Bak peugét Maulid. Nyang keudua, yaqra min akhbari fi maulidan Nabi. Mereka membaca hadis-hadis. Watée trok bak teumpat nyan geubaca hadis, cerita-cerita tentang nubuwah, mulai daripada uroe lahé Rasulullah sampai dengan wafeuet Nabi. Setelah itu, mereka membagi-bagikan makanan. Cok makanan bacut sapo i rumoh. It'am, memberi makan. Apa yang mudah bagi mereka. Keu soe tabi makanan? Kepada fakir miskin, kepada anak yatim, makan bersama. Adakah memberi khanduri, memberi makanan kepada orang-orang yang membutuhkan bantuan? Adakah itu terlarang? Pat ayat Teungku nyang geutham hanjeuet bi bu ureuëng gasien. Nyang na Allah Taala geuancam ureuëng nyang ka kaya, nyang na makanan, nyang han geutem tulông ureuëng gasien. Deungon ancaman Allah. Fawailun. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Di antara pengkhianat dalam Islam, kalau mereka hidup berlama-lamaan di dalam dunia, maka Islam nyoe akan hancur. Soe tukang panco Islam? Ureuëng Islam nyang hana geusayang keu aneuk yatim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Hai Muhammad, na taturi lé gata ureuëng panco Islam? Mereka yang berbohong dengan nama Islam, mereka bersembunyi di belakang bendera Islam, mereka mengatakan Muslim, tapi mereka akan menghancurkan Islam dari dalam secara pelan-pelan. Kenalkah mereka Muhammad? Hana, ya Allah. Neujaweueb lé Allah Taala, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Beurangkasoe mantong nyang hana sayang keu aneuk yatim, nyan jih nyan ureuëng reuloh Islam. Kiban cara geureuloh Islam lé ureuëng nyan gara-gara hana geusayang keu aneuk yatim, pakon gobnyan roh ureuëng reuloh Islam. Watée aneuk yatim hana sapeue timang, aneuk yatim nyoe singoh teuka rayeuk ipeubuet brok, ilawan agama. Watée ka dilawan agama, reuloh agama Allah. Soe salah? Salah tanyoe hana tapeureumeun. Berarti reuloh huköm. Wala yahudduna ala ta'amil miskin, ureuëng nyang han tem bri makanan kepada ureuëng gasien. Nyan nyang geuancam lé Allah. Sedangkan bak uroe Maulid adalah uroe bagi-bagi makanan. Setelah membagi-bagikan makanan seala kadar, beudôh masyarakat jak woe, beudôh ureuëng gampông jak woe. Geukheun lé As-Suyuti, kalau ini dikatakan terlarang, aku tak paham. Peue na masalah sampai-sampai na ureuëng jak thab. Nyang saboh sagai Teungku nyang takalon, meunyo takalon lam kitab-kitab laén dub. Maka bak peugét Maulid, Maulid Nabi, tapeugét acara memperingati Maulid Nabi, sebenarnya kita ingin membicarakan kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab lahir Nabi Muhammad, apa saja yang telah dikanunkan Allah dengan sebab kehadiran Nabi Muhammad, dan pakon Allah geujak peulahé lom Nabi. Padahai dum rasul ka lheueh geukirém lé Allah, keupeue geujak jok Nabi Muhammad sidroe treuk? Peue maksud di balik kehadiran Nabi Muhammad? Inilah yang sepatutnya yang dibicarakan dalam pembicaraan acara-acara tausiah, acara tabligh, acara dalam agenda acara memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin membicarakan kembali Kita ingin memahami apa saja yang pernah diperjuangkan oleh Rasulullah, apa saja yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Intan teuh iduek salah memperingati Maulid. Nyoe hana teupat, hana teupat, intan teuh iduek salah. Ngon gara-gara na Maulid malam nyoe, na santunan aneuk yatim, uroe nyan ka lheueh tasanton tiga, malam nyoe tasanton tiga. Meunyoe teukeudi hana acara Maulid meunoe, hana tagleng-gleng panggong meunoe, na acara santunan aneuk yatim di gampông nyoe tiep uroe tiep malam. Hana, mai gampông lôn tan. Makanya sigohlom tapeugah banyak, kawai ka lheueh lôn bi thèe, bak ureueng nyoe. Nyoe mak, lôn malam nyoe lôn lakèe seudeukah bak ureueng droeneuh meulalui lôn, tapi kon keu lôn. Keupeue seudeukah nyan, Abiya? Untuk BMU dan WPU. Putra ilèe BMU nyan, putra WPU nyan adalah saboh organisasi nyang neupeudong lé Ayah Sop Jeunieb, ayah sebagai pendiri, pencipta, artinya pergerakan nyoe lahé daripada pikiran ayah. Setelah BMU nyan terbentuk dan ka neukheun lé ayah, dudoe BMU nyan neujok bak lôn. Lôn selaku ketua BMU pusat. Pergerakan nyang teungoh tapeugöt nyoe mantong masalah deungon beudah rumah anak yatim, piatu, anak yatim, yatim piatu, fakir miskin nyang taat beribadah. Padum boh na rumoh meupeugöt ka, Abiya? Nyang ka na rumoh nyoe calon ke-88. Nyang 87 rhot inoe di Banda Aceh cit, di Aceh Rayeuk. Daerah peue nan nyoe keunan? Daerah Blang Bintang. Nyang ban tajok baroesa di Lamnga dan inoe di Aceh Rayeuk ka lheueh tajok na padum-padum boh, nyan hasil daripada seudeukah nyang tapeusapat-peusapat meunoe. Tiep malam ilôn lôn hue céléng, pat nyang beuet uroe malam, pat-pat nyang lôn seumeubeuet lôn hue céléng. Kon keu aneuk yatim dayah lôn mak. Seubeutôi jih nyang hak that lôn hue watèe lôn pike-pike keu droe lôn. Keu aneuk yatim dayah. Karena ilôn membutuhkan biaya, nyoe lôn peugah kon keu peue laén. Ilôn peureulèe doa malam nyoe. Peureulèe doa bak ureueng droen bacut-bacut sapo, watèe neumeudoa keu droen, neumeudoa keu lôn. Bèk sampai awak nyoe payah lôn yue woe u gampông. Saya membutuhkan biaya dalam sehari semalam untuk kebutuhan adik-adik nyang yatim piatu fakir miskin nyang na i dayah, nyang ka lôn teurimong sebagai aneuk lôn ataupun ka lôn anggap sebagai keluarga lôn, nyang ka geujak jok lé ureueng gampông, nyang pajoh bu di dapur umum leubeh daripada 257 droe. Meunyoe rata-rata i dayah 200 droe, nyan na sabe nyang jak cok ranta, nyang kon yatim ramé cit. Cuman meunyoe aneuk yatim ataupun yatim piatu, nyoe awak nyoe meunyoe hana soe tanggong jaweueb lé bacut, maka lôn nyang berdiri di depan dengan tapakat rekan-rekan nyang tem bergabung. Siuroe simalam peureulèe péng 3 juta. Nyan tiep uroe lôn beuna péng 3 juta, meunyoe hana péng 3 juta na ureueng klik. Pakon? Na aneuk yatim mantong ubé binoe nyang mantong cék-cék. Nyan jih meunyoe hana tabi péng, iklik. Hana jak preh jaga teungeut, lam teungeut ibu. Abia-abia neubeudôh lé lôn neubi péng. Hai treuk mantong péng ka ék beuet lé, meunyoe hana neubi péng hana kuék beuet. Payah jok. Na meupadum blaih droe nyang memang usia jih mantong gohlom beuranjak 10 tahun. Karena hana soe urôh, nyoe rata-rata nyoe meunyoe neujak u dayah hana patéh, tapi jih nyan memang ka nyaman i dayah. Teutatanyong ma ipat, yah ipat hana ituho, ladôm aneuk miet, ma ina, yah ina, tapi hana itupat lé. Jih ka meuwét-wét inan bak jalan, ka meuwét-wét lam gampông, geucok lé ureueng gampông geujak jok keu lôn. Man, óh watèe han lôn teurimong, meumasalah keu ukeue lôn. Lagèe tapeugah bunoe kon. Sebenarnya nyang hak lôn hue céléng keu awaknyan, tapi hana payah. Nyan awaknyan ka lôn cok keu aneuk lôn, dan lôn hana lôn hue céléng bak ureueng droeneuh, malèe lôn. Jadi awak nyoe na cara droe geubri lé Allah. Man nyang tahue céléng nyoe ho biya keu rumoh BMU nyang ka tacalonkan selanjutnya di Calang, Aceh Jaya. Na aneuk yatim ipat di Aceh Jaya nyang ka trok beurita, ijih bèk ilèe tapeugah na rumoh meutanoh itan. Nyoe seukalian rumoh tapeugöt, tanoh payah tabloe. Nyoe teungoh tapreh-preh, soe na tem bi tanoh BO, kareuna gohlom na péng keu tabloe tanoh. Teukeudi geupeubloe lé ureuëng po tanoh, bék geupeubloe meuhai, beugeupeubloe murah. Sabab kon bantuan, kon bantuan nyang berbentuk bantuan lagée biasa. Cuman peduli antar sesama. Nyoe adalah bahagian daripada dakwah nyang ka geudakwah lé Rasulullah beureuji. Kuatnya Islam pada tempo dulu karena orang Islam saling bantu-membantu. Nabi neudahulukan sosial. Tanyoe payah tayakin dan taakui, kalau seandainya kehidupan bersosial ini hilang dalam kehidupan masyarakat Islam, maka ketahuilah separuh Islam akan menghilang dengan sebab hilangnya sosial. Meunyo gadôh sosial, engku gadôh itu apa? Meunyo lagée aneuk yatim nyang cut-cut bunoe kon inoe kah? Nyoe roh mantong na mak, na ureuëng nyang kalon. Meunyo memang keuluwarga nyang hana mampu, itanyoe han tatem ngieng. Nyoe awak nyoe teungoh maken treb rayeuk aju-aju. Mereka punya kehidupan, mereka punya kebutuhan. Di saat hana tabantu lé geutanyoe, ijak awak kafé jak bantu, ho ijak. Soe nyang jeuet keu cara ramai, kafé nyan kah? Ka hana teuntée si Abi ai nyang tapeugah nyan. Beutôi hana teuntée, tapi na i dayah lôn ipat ka lheueh murtad. Nyang geupuwoe lé ureuëng nyoe keunoe dayah, geupuwoe geujak jok u Rohul Mudi, ka lôn teurimong nyoe ka 2 thon sajan lôn. Ijih gara-gara deuk-deuk troe ipat i Jakarta, icok lé Cina, ipuwoe u rumoh, imé u rumoh sakét, ka puléh imé bak gereja. Imeusumpah uroe nyan hai woe lé u Aceh, hai tamong lé Islam. Beudôh ureuëng Aceh nyang lakée koh takue jih muphom cam tah. Urusan teuh nyang talakée koh takue gob. Ka jih kareuna ka murtad jih. Nyang payah tatanyong pakon sampai keujadian trok tingkat nyan. Ijih ikheun, ilôn hana syara ma ku i Aceh. Wajarlah kareuna irumpok deuk. Nyoe keujadian lagée nyoe akan terus berlanjut syara meutuah. Man la yarham la yurham, ureuëng hana sayang keu gob, hana sayang, Allah Taala han geusayang keu geutanyoe, meunan Nabi peugah. Maka seumoga malam nyoe beumeureumpok péng nyang le syara. Padub manabeh saboh rumoh habéh? 60 juta. Nyan 60 juta tapeugét rumoh permanen tanpa dapur. Nyang penting na pat imeureuloh ilée. Bék sampai seumiké nyang kon-kon. Rusak teungoh. Aneuk yatim até hana tabantu jeuet keu toke sabé até ka rayeuk. Itanyoe yo taneuk tanyoe bék keunong sabé. Hana béh sabé i Aceh. Meunyo awak nyoe mantong na ureuëng preh. Nyang agam-agam kadang-kadang ipeubuet-buet nyang kon-kon treuk. Nyang yo teungku aneuk yatim inong. Aneuk yatim inong rayeuk, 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 rayeuk bacut-bacut. Leubeh berbahaya kehidupan aneuk yatim nyang inong dibandingkan aneuk yatim nyang agam. Susah. Meunyo hana tameutem-tem nyoe reuloh. Dai lôn tiep malam lôn peugah ata-ata that, hana bosan-bosan lôn. Ho nyang lôn jak uroe malam nyoe lôn peugah. Pakon? Lôn peugah ata nyoe. Uroe nyoe lôn ka lôn kalon kiban kehidupan aneuk yatim. Yang memang mereka tidak ada orang yang memberikan dukungan dalam kehidupannya. Nabi neupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hakaza fil jannah." Ureuëng nyang tem tanggong beuban aneuk yatim, aneuk yatim kon péng kupeureulée. Lagée aneuk yatim nyang cék tanyoe bak sagoe nyoe dua boh. Nyan jih hana peureulée péng ku, hana jiteupeubloe. Yang mereka tunggu kapan ayahnya pulang. Kadang-kadang meunyo nyang manyak-manyak nyang cék-cék nyan, mantong geupeungeut lé mak. Itanyong ayah tanyoe ho mak hana geuwoe. Ka geujak beuet nyan, ataupun ka geujak mita péng. Beujeumot keu aneuk beuh. Ha, ngat bagah geuwoe ya. Mantong tapeungeut-peungeut. Mereka masih menunggu kapan ayahnya pulang. Aneuk yatim adalah orang yang dibicarakan khas dalam Al-Quran. Salah saboh berita yang viral dalam Al-Quran, berita aneuk yatim ngon fakir miskin. Sampai-sampai Allah neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Dan nyoe dakwah dalam maulid. Peue teuma lé dakwah maulid nyan? Membicarakan amanah-amanah Rasulullah, membicarakan amanah-amanah Allah. Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe nyoe tanyoe hana tapeureumeun aneuk yatim. Uroe nyoe tanyoe hana tatem kalon keupada fakir miskin. Hana masalah. Karena lam donya nyoe na hak maséng-maséng. Tapi ingat, Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat, Allah akan mempertanyakan bagaimana tanggung jawabmu dengan aneuk yatim, bagaimana tanggung jawabmu dengan fakir miskin. Kon bak peumeurintah teungku geutanyong deungoe, bak geutanyoe ureuëng Islam. Bak geutanyoe ureuëng beriman, bak geutanyoe nyang ka memang tapeugah droe, tameutuhan deungon Allah, tameunabi deungon Nabi Muhammad, tameuimum deungon Al-Qur'an. Mandum singoh na peutanyaan. Bak lôn geutanyong, bak ureuëng laén juga geutanyong. Peue tra tajaweueb singoh uroe kiamat. Meunyoe geutanyong lé Allah Taala bak geutanyoe, padum droe aneuëk yatim di gampông kah? Padum droe taneuk peugah? Kiban keuhidupan aneuëk yatim nyang na sajan kah? Peue tra taneuk peugah uroe kiamat? Watée laén, watée masalah laén ka seuleusai. Watée masalah peukara laén ka ék tajaweueb. Pertanyaan, salah satu pertanyaan inti pada hari kiamat adalah Allah akan mempertanggungjawabkan tentang kehidupan yatim piatu, fakir miskin nyang udeb dalam lingkaran geutanyoe. Seumoga lheueh tapeugah haba malam nyoe, bék lé na aneuëk yatim nyang hana meuoh saoh dalam gampông. Dan lôn kalon tanyoe na aneuëk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang agam ilée. Nyang inong nyoe tapike lom meundreuk. Kareuna nyang inong meunyoe neujok keu lôn gohlom na teumpat. Barô keuneuk na tanoh keu Komplek Putri nyang reuncana lôn nyan keu aneuëk yatim inong, ubé-bé ék lôn teurimong. Teutapi nyoe gohlom jeuet tateurimong kareuna pageue tan, han tajeuet teurimong sabab hana pageue meunyoe aneuëk inong. Bilék hana, sapeue hana. Nyoe teungoh taseumike-seumike kiban cara ngat bagah na bilék inong nyan. Kareuna dalam buleuen-buleuen nyoe na lôn yue aneuëk yatim inong cék-cék leubeh daripada 20 droe. Tanda alamat rumoh ka lheueh lôn peugah bak, ka lheueh lôn tanda, insya Allah meunyoe kana lôn jak cok. Pakon? Seudeh that. Meunyoe aneuëk yatim ukuran glah 5 SD nyang agam, nyan jih kana keuhidupan. Tapi meunyoe aneuëk yatim inong teubatas peugerakan. Kadang-kadang até trok dayah lôn kalon meujilbab jih hana. Na nyang ngon silop Jepang teungku ija. Nyan ma éh geutingku adék éh saboh. Watée lôn peugah paki teuma mi nyoe hana bilék lom. Hana pat lôn peuéh éh paki. Neupuwoe ilée jeuet. Jih klik, ma éh klik, mandum klik. Geutanyong mam nyan keudeh nyoe puwoe biya nyoe ho lôn ba. Kareuna ilôn rumoh lôn pih hana sapeue hana. Meubeban di lam pikeran lôn lom. Man keupeue geujak peugah bak lôn lé gobnyan? Hai ureuëng susah geupeugah kan pat-pat nyang jeuet. Ka hana geutanyoe teungoh susah geutanyoe. Maka nyoe lôn peugah nyoe neumeudoa mak meutuwah ngat bagah seuleusai. Nyoe nyang dicalang nyoe beutôi-beutôi keuhidupan jih sangat miris dan menyakitkan. Ilôn keu pribadi ilôn singoh cit keu uroe kiamat. Meunyoe geutanyong lé Allah Taala bak lôn, padum droe na aneuëk yatim? Nyang na sajan droe keuh, nyoe lôn jak-jak lawét nyoe lôn bileueng mandum. Data aneuëk yatim nyang lôn tamong-tamong rata gampông, nyan lôn tuléh lôn bak buku catatan droe lôn. Paleng kureueng meunyoe maté lôn malam nyoe, geutanyong bak lôn lé malaikat, na peue kujaweueb, nyang lôn tudub aneuëk yatim nyang meurumpok ngon lôn dubnoe. Walaupun hana lôn bi sapeue, hana mampu, paling tidak saya sudah bersalaman dengan mereka. Itu sudah cukup. Karena di antara buet nyang geupeubuet lé Nabi Muhammad, Nabi sangat sayang keu aneuëk yatim. Peue neupeugah lé Nabi? "Ainama takunul aitam, ana abi." Di mana pun yatim itu berada, maka akulah bapaknya. Nyan Nabi meunan peugah. Geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Pakon tapeusiblah-peusiblah masalah. Tapeugah droe umat Nabi, taseumayang tatem, tajamaah tatem, tajak u haji tatem, dumpeue tatem. Trok bak aneuëk yatim ka tatiek-tiek beuh. Kiban tajaweueb singoh uroe kiamat. Yang selamat uroe kiamat adalah manusia yang tak berkhianat dengan amanah Rasulillah. Nyoe teungku nyang peureulée tapeugét-peugét maulid, tapeugét tausiah, tapeugét beuet lam gampông, tapeugét lé geutanyoe putra nan tabligh-tabligh. Artinya menyampaikan perkara-perkara agama hana meucéh lam buleuen maulid. Uroe malam geuyue peugah ata nyan supaya tersampaikan dalam kehidupan geutanyoe masyarakat. Semoga masalah donasi malam nyoe keu BMU. Lôn juga berharap, hai pribadi lôn berharap, adak jeuet lam minggu nyoe beuka jeuet tapeudong rumoh nyan. Ha, nyang kana péng, nyan kadang na ureuëng tanyong, padub teuma biaya nyang kana péng keu rumoh aneuëk yatim di Calang nyan. Meunyoe bak donasi baru na 20 donasi umum nyang geukirém lé ureuëng bacut-bacut sapo. Ha, hana meutateupat-teupat pi alamat, na nyang jok 10 ribée, jok 20 ribée, ubé-bé na lah. Ha, na nyang kana bak lis 28 juta. Na bak lôn, ata lôn hu-hu céléng lam dua lhée malam nyoe, Bacut kureueng 10 juta. Meunyoe peureulée 60, berarti peureulée péng siteungoh treuk. Kadang na péng malam nyoe inoe, nyang siteungoh treuk nyan soe tuoh na hamba Allah nyang memang keuneuk jok, ka hana tapeugét tiep uroe, na lah saboh nyang tatanggong jaweueb lé geutanyoe. Insya Allah Taala, meunyoe teukeudi kaseb, lam minggu nyoe tajak jok gamba, insya Allah lam minggu nyoe cit akan geumulai keureuja, supaya aneuk nyan bék lé éh lam ujeuen, leubeh-leubeh musém lawét nyoe musém ujeuen. Peue bah deuh teutai. Ha, cuman beda, aneuk yatim nyang kota dengan aneuk yatim nyang na dalam gampông, beda. Tetapi perbedaan nyan akan segera hilang kalau seandainya kita sesama Islam hadir untuk mendampingi kehidupan mereka. Insya Allah Taala. Ha, meunyoe neutanyong bak lôn, man khusus, Abiya, bak BMU nyan peugét-peugét rumoh aneuk yatim fakir miskin. Hana. Tetapi nyang tapeugah bak ureuëng umum, untuk masyarakat, nyoe mantong masalah beudah-beudah rumoh ataupun tapeuna teumpat tinggai lé kawan nyoe bék sampai trok gob jak bantu syedara tanyoe. Kafé nyan ka lheueh geupeugah lé Allah Taala lam Quran. Bék tapeugah kafé béreh, hana béreh kafé, untang maté tan béreh kafé nyan. Untang ngon kiamat jih nyan musoh tanyoe. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Sesungguhnya para kafir itu mereka berani berinfak. Yunfiqu amwalahum. Nyan kafé-kafé nyang na blah noe laôt, blah déh laôt. Awaknyan watée ikalon ureuëng Islam ka susah meulimpah seunang. Dudoe meuripée-ripée péng, kon péng droe teungku ijok, kon péng sidroe. Imeuripée-ripée péng. Nyang hana ipakék, icok péng nyan ipakék keu dana sosial. Ijak kalon nanggroe ureuëng Islam nyang gasien, nyan keunan imé bantuan. Lagée keujadian baroesa Somalia. Nak mandai kata meuseu hana trok ureuëng Turki jak tuboh utang, hana lé teungku nanggroe nyan, ka abéh. Pakon ka icok lé kafé, ka icok lé Cina pané lom. Tetapi karena kekuatan Baitul Mal nyang na di nanggroe Turki kuat, geujak tuboh. Dai tanyoe lam gampông beuna Baitul Mal pribadi, Baitul Mal gampông. Beuna dana sosial lam gampông. Nyoe ka taci peugét bacut-bacut. Keupada keutua peumuda, meunyoe gata adoe keuneuk meungon ngon lôn, ilôn kumeungon ngon ureuëng ngon barangkasoe. Meunyoe hana lôn meungon, hana lôn ajak. Beurangkapat neupakat duek lé ureuëng droen taduek. Pakat jieb kupi trok poh 4 malam, pakat han sampai suboh. Nyang peunteng bék abéh umu bak tajieb-jieb kupi. Woe nan beuna faedah. Meunyoe pakat tanyong kiban cara, kiban cara, pikeran nyang na bak lôn tameutuka-tuka pikeran. Nyang peunteng beujalan. Kalau seandainya sepakat, lheueh acara nyoe malam nyoe treuk, itanyoe beuna péng rutin nyang tatarek per KK. Soe nyang tinggai inoe gampông nyoe, na aneuk yatim meupai gampông. Soe nyang tapeucaya, piléh panitia, peunyelenggara penyantun yatim piatu nyang na lam gampông, tasantun keuhan tiep uroe, per bulan. Taci peusapat ubé-bé na, peue 10 ribée sapo, artinya beuna ureuëng wét. Ladôm ureuëng kon han geujok, kareuna hana geureumpok jok. Tapi meunyoe trok bak tajak cok, leubeh kadang geujok. Beuna panitia nyang keulola masalah péng aneuk yatim. Artinya untuk santunan, singoh uroe kiamat tanyoe meureumpok deungon Rasulullah. Lôn mak uroe malam kukalon keuhidupan yatim nyang keujeuet brat bak kupeugah bacut. Ka kumudeb ngon aneuk nyan. Lôn tuoh ngieng kiban keuhidupan awaknyan. Tabi bu na nyang malée ipajoh, tajok eungkot na nyang ipajoh eungkot ingieng ho laén. Pakon? Hantom ikalon eungkot i rumoh. Ka meuthon-thon mak jih hana geubloe eungkot. Ilôn kungieng ngon mata ulée aku hidayah. Nyang keujeuet brat ku. Ka lôn peugah ureuëng laén hana geupeuduli keu aneuk yatim. Ilôn ka lôn udeb ngon aneuk nyan ka 6 thon. Nyang kon aneuk droe lôn, paki kheueh mak aneuk yatim. Watée aneuk nyan dimeulakée, peue teuma geuneuk peugah bak aneuk geuh, watée aneuk miet laén ka na dumpeue. Cukup sakét teungku aneuk yatim watée meulakée bak mak. Nan teuoh geuh. Mak, ilôn nyang hana neubloe patu lagée sijih, ilôn hana kujak sikula singoh. Breueh tan i rumoh bèk lé gak bloe patu jih. Nyang keujeuet droeneuh nyang na aneuk yatim lam gampông, bèk neujak bloe keu aneuk droeneuh meunyo jeuet weueh keu aneuk yatim. Ladôm aneuk yatim hana jipeugah sapat, tapi jitingat keu yah hai. Tingat keu ayah droe. Nak mandai kata na ayah hai, jih akan na ureueng bloe silagée nyan. nyan hana treb teungku musibah teukadang-kadang. Nauzubillah min zalik. Iwoe aneuk yatim jak peugah bak ma, jih klik, ma klik. Dua droe ureueng klik, nyoe keu nyoe geuklik malaikat. Aneuk yatim, kalau seandainya terjatuh air mata yatim di atas bumi, dan selanjutnya air mata ibundanya, air mata miskin, air mata orang miskin ataupun fakir, rhot dua boh titik rhot ie mata ateueh tanoh. 13 boh tima taklik lé geutanyoe ureueng biasa, gohlom teutukar deungon dua boh titik ie mata aneuk yatim ngon ma jih. Bahaya teungku nanggroe nyoe, ceulaka geutanyoe nyoe. Meunyoe seandainya lagèe neupeugah dalam Al-Qur'an, hancurlah dikau dunia dan akhirat. Celakalah dikau dunia dan akhirat. Karena meunyoe tapeuhina aneuk yatim, tapeuhina Nabi Muhammad. Aneuk yatim kon ureueng hina. Dikarenakan Rasulullah lahé dalam keadaan yatim. Tanyoe-tanyoe nyang aneuk yatim beubangga teuh. Saboh sagoe tanyoe sama ngon Rasulullah. Rasulullah yatim, geutanyoe juga yatim. Maka berusahalah untuk berbuat apa yang dicintai oleh Rasulullah. Meunyoe teukeudi tanyoe tameutem-tem, idroeneuh mak neumeutem-tem, neujok breueh idroeneuh. Droen ya inong-inong neujok breueh. Óh teuga kuteb lé ureueng nyoe, padub neujok, peue neujok saboh mo, neujok sikilo, teuseurahlah. Aneuk muda jak peusapat siat, beuna panitia nyoe, ngat meuhi geutanyoe. Lheueh tapeugah dakwah, na buet nyang teuarah lheueh dakwah malam nyoe. Meunyoe teukeudi dakwah-dakwah toh ka lheueh beureukat bu. Beuék tapeujalan tiep buleuen bagi. Nyoe malam nyoe na tajok santunan keu aneuk yatim. Ka jeuet singoh beungoh na ngon imeubloe. Ibloe barang kapeue. Man lusa ngku, aneuk yatim nyoe hana udeb ilée. Bék tapike kaseb ngku. Bék tapike kaseb, han seb. Insya Allah meunyoe neutem seuleusai buet nyoe. Nanggroe nyoe akan segera gét. Bala akan geucabot lé Allah. Susah geutanyoe geupinah. Soe nyang tem angkat susah gob, akan geuangkat susah geuh nyan lé Allah. Tanyoe mandum uroe nyoe dalam keadaan susah. Nyoe malam nyoe teungku tameutuka-tuka pikeran. Karena Rasulullah langsong geupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin." Beurangkasoe mantong nyang tem tanggong beuban aneuk yatim, nyang tem tanggong beuban fakir miskin, nyang tem tanggong beuban ureueng susah, wa sa'a li armalatin, ureueng tem peumudah untuk keubutuhan awaknyan mandum. Tabantu lé geutanyoe ubé mampu, kal mujahidin fi sabilillah. Meunyoe maté tanyoe teungku syahid geutuléh lé Allah. Peue pura-pura meureumpok pahala syahid. Kadang-kadang tanyoe han tamong syeuruga, singoh nyan tamong syeuruga. Taci meubela-bela syedara meutuwah. Leubeh-leubeh tanyoe udeb inoe di Banda Aceh. Leubeh-leubeh tanyoe tamudeb inoe gampông nyang lagèe nyoe gampông geutanyoe. Insya Allah leubeh biaya. Bèk tajak kheun 100 ribèe sapo. Ubé-bé na mudah tapeugah. Mamè kana panitia watèe meureumpok-meureumpok lam gampông kan ka geuteupat jok lé ureueng. Ata nyan ta-audit. Per bulan tasepakati. Padum sapo tajok sidroe aneuk yatim. Ngat na biaya bulanan ni. Bèk meubeuban jih bak ijak sikula. Bèk meubeuban jih bak ijak beuet. Bèk meubeuban mak that bak geuseumiké untuk keubutuhan. Hadirlah kita dalam kehidupan mereka. Teukeudi meunyoe maté geutanyoe, insya Allah syurga geujok lé Allah. Kadang intang nyoe Allah Taala geuridha keupada geutanyoe. Di mana ada kebaikan, hadirlah kita untuk bergabung dalamnya. Seumoga teungku nyoe ka jeulaih tapeugah ala kadar. Meunyoe neutanyong bak lôn teuntang masalah aneuk yatim deungon masalah BMU, ilôn seupakat mandum teungku. Artinya, dalam BMU nyoe peduli sosial, peugah tingkat aneuk yatim. Nyan lheueh tajok rumoh, le aneuk yatim lheueh jok rumoh, meunyoe lôn kalon lam rumoh nyan na aneuk yatim nyang agam, nyang memang ka jeuet meupisah, ka jeuet tapisah ngon mak, nyan langsong lôn cok lôn puwoe keudeh u Jeunieb. Nyang ka tapeubuet uroe nyoe lagèe nyan. Beurangkapat mantong na tajok rumoh ateueh nama rumoh BMU, teukeudi lam rumoh nyan na aneuk yatim nyang agam, nyang umu SD ataupun SMP, nyan langsong lôn cok lôn puwoe keudeh u dayah. Meunyoe teukeudi neujok lé droeneuh, aneuk nyan inoe gampông nyoe, neutueng Abiya, lôn tueng. Tapi nyoe ka lôn peugöt syarat. Peue syarat? Kon syarat pulan pulen, syarat untuk kebaikan bersama. Meunyoe na mé aneuk yatim bak lôn, neupeugah ilèe bak awai. Meunyoe jih ka item jak, bèk sibuleuen dua buleuen, sithon dua thon. Nyoe kali nyoe lôn teurimong dalam thon nyoe, aneuk yatim soe nyang trok lôn tueng. Syarat barô lôn tueng, beu item tinggai sajan lôn 7 thon. Meunyoe han item tinggai 7 thon, ka kheueh jak mita dayah laén. Han ék ilôn ku sabab lôn mubiet. Ha, karena biet-biet lôn. Hai peue biet-biet, jajan-jajan tajok. Hana lôn duek-duek. Lôn jak peugah rata sagoe, soe nyang na jok. Lôn cok lôn puwoe u dayah, langsong lôn jok bak peungurus droe. Bak ureuëng kelola dapur umum. Nyan bak ureuëng nyan lôn jok jajan-jajan ureuëng nyan jaga. Óh lheueh nyan até trok watée gantoe kitab, tabloe kitab. Tiga bloe kitab lagée baroesa 70 juta, dari glah 1 sampai glah 6. Udit péng 70 juta nyan meutam taeu dan lagée nyoe péng 70 juta. Tapi nyan ka lheueh tabloe kitab. Nyang weueh lom nan teupeue, lheueh tajok kitab yum meujuta-juta, buleuen ukeue geujak ureuëng meuseudeukah kitab. Geukheun bak lôn, "Abiya, neubi lôn meurumpok siat ngon aneuk miet lôn jok kitab baroesa. Jih ka iplueng kitab ka iplueng." Han sakét até ku. Ho kumé muka ku lôn. Pancuri kitab. Nyan teken kontrak. Lôn teken, lôn peuteken surat. Meunyoe ka bit jak, bit neujok, teken surat. Teken surat ateueh surat notaris. Hana meuti mayang lé. Sabab le that rugoe. Putra le, le rugoe, hai meunyoe gagal ka rugoe takira, walaupun pahala ka lheueh geutuléh lé Allah. 100 juta tapeuhabéh péng sibuleuen. Pat tacok péng. Meuketua banggar DPR kita. Pak péng abu teuh, kan peubloe lampu sawét abu teuh. 100 juta péng lam sibuleuen. Tapi habéh nyan. Kiban habéh. Keu jajan mantong nanggu lam sibuleuen 60. Makan ni. Nyang gohlom laporan gadôh rupiah, gadôh silop. Meunyoe nyang cék-cék, beungoh tabloe silop, seupôt kayue bloe lom. Bunoe beungoh bloe kupiah jih ateueh ié beuet. Ho kupiah keu ika agam? Gadôh kupiah. Nak bloe laén ni. Beudôh ka tajak bloe kupiah. Tangieng meugrib mantong ka itamong lam seumeujid tan kupiah. Ho kupiah barô? Kupiah tabloe bunoe ho? Hana kutupat lé. Nyang ngon tabloe-bloe kupiah jih han teurumpok bloe silop droe teuh. Nyan gadôh kupiah, gadôh silop, gadôh ijarah, gadôh tikai goe, dumpeue tabloe. Abéh péng. Tapi alhamdulillah hana masalah. Allah ka lheueh meutanggong mata nyan. Ha, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Maka nyoe nibak malam nyoe, dalam momen Maulid tanyoe malam nyoe, kaji coba bicarakan ala kadar. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nyan salah saboh ayat Allah nyang neujok lé Allah meulalui Jibril, neuwahyukan lé Allah, neujak peusampaikan ata nyoe lé Allah keupada Rasulillah meulalui malaikat Jibril. Maka geutanyoe nyang na bak malam nyoe, deungon momen tapeuingat Maulid Nabi Muhammad nibak malam nyoe, kita ingin melihat sedikit ataupun kita ingin mengkaji semampu dan ingin memahami dalam kehidupan. Tapeutrang ata nyoe dalam kehidupan dan keluarga geutanyoe. Bagaimana ceritanya dengan masa keadaan nyang lagée-lagée nyoe macam nyang tarasakan lé geutanyoe? Bagaimana solusi yang terbaik untuk aman berjalan menuju dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala? Maka bak malam nyoe taci peugah bacut 'et ukuran bék teulat that. Hai lôn nyang lôn harab, nama jih inoe that beugaleu. Lôn yue meuli acara bunoe bak awai. Teuma geupeugah lé ureuëng nyoe, tajak meulayeue nyang hana trok-trok na biya. Nah, hai ka trok rumoh bunoe teungoh pajoh khauri nyang hana kujak lôn lasah, hai protokol. Lôn peugah, hai han kuplueng lé ka trok keunoe, ho keunoe plueng lom. Niwe ék ju keudeh. Nyang peureulée ngon awai taistirahat, ilôn pih malam nyoe pih lôn woe langsong Jeunieb. Ha, teuma hana masalah. Ha, bék teulat-teulat that, sigohlom jeuem poh 12, tameudoa beuka seuleusai. Hana seuleusai, bak tapeugah, meunyoe na watée laén teungoh tasambong balek. Di antara dakwah Rasulillah, Nabi selalu saja neusampaikan, watée meurumpok deungon para sahabat, Nabi, tugas Nabi memberi keyakinan. Tugas Rasulullah menyampaikan kebenaran. Basyiran wa nadhira. Tugas Rasulullah memberi penjelasan. jangan sampai umatnya yang berada dalam dunia, mereka kurang percaya terhadap Allah, kurang kepercayaan terhadap tanggung jawab nyang ka lheueh geutanggung jaweueb lé Allah. Itanyoe hai mak meutuwah, hai abang-abang banmandum, mandum tanyoe nyoe ét malam nyoe tapeugah, nyoe nyang ka jak-jak keunoe malam nyoe saban cita-cita geutanyoe. Peue cita-cita? Ingin bahagia dalam dunia, watée maté beuseulamat iman, di alam barzakh aman daripada fitnah kuburan, dan uroe kiamat semoga Allah Taala memberi kemaafan dan memberikan keampunan, dan nanti setelah selesai persidangan, kita masih bermimpi ingin menjadi penghuni syurga. Sama. Ék rhot teuteumon keunan. Nyoe teungoh tameulumpoe untuk tamong dalam syurga. Adakah mimpi kita itu akan menjadi kenyataan? Adakah janji itu akan benar dalam kehidupan kita? Maka meunyoe nyoe tatanyong, le that jawaban nyang ka lheueh geujaweueb lé ureuëng-ureuëng awai. Artinya, para sahabat-sahabat watée geudeungoe nasihat Rasulullah, mereka memahami semampu yang mereka pahami. Akhirnya mereka mendidik orang lain supaya mengerti dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Di antara lain yang memberi nasihat, Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi bukan orang biasa. Dia itu adalah panglima perangnya Rasulullah. Orang yang dibanggakan oleh Rasulullah. Salman Al-Farisi adalah pemuda yang gagah. Beliau adalah orang yang menundukkan para kaum kafir dalam peperangan. Nyan dub jai geuhnyan geumuprang, nyang sajan Rasulullah uroe dan malam. Beliau selalu saja berkata, "Aku heran dan aku sangat-sangat heran terhadap kejadian yang aku lihat di masa sekarang." Tanyong lé ureuëng putra nyang hireuen droeneuh. Lôn nyang hireuen lôn, watée lôn kalon ureuëng nyang tinggai dalam dunia nyoe, dia hidup bahagia dalam dunia, padahal akhirat belum ada jaminan untuk kebahagiaan kepadanya. Dia terus bisa tertawa dalam dunia, padahal Allah belum tentu ridha kepadanya. Dan dia mempersiapkan untuk kebutuhan dunianya, sampai-sampai dia lupa terhadap ibadahnya. Nyoe hireuen ku ilôn geuba. Rasulullah sendiri hana geuéh-éh malam. Geuhadiah amal kebajikan keu Rasulullah kepada mandum umat lé para sahabat-sahabat awai dengan bermacam-macam perbuatan, tidak pernah membantah terhadap perintah Rasulullah. Mereka selalu merasa tak nyaman dengan kehidupan dunia karena mereka selalu melihat pentingnya hari akhirat, pentingnya bebas daripada api neraka. Nyang gura, nyang ceulaka, na ureuëng dalam dunia nyoe, gobnyan hana susah geuh. Ah watée geuingat keu uroe kiamat, nyoe tanyoe-tanyoe nyang ka na inoe, ka teuntée glah tadeungoe uroe kiamat, soe jamin? Soe nyang bri jaminan geutanyoe ka aman uroe kiamat? Soe nyang na jok jaminan keu geutanyoe aman tajak bak tutoe siratal mustaqim? Adakah nanti pada hari kematian seulamat iman tanyoe Tuhan? Nyoe tanyoe hantom tatanyong. Paléng-paléng meunyoe teungoh tapeugah lagée nyoe, teuingat teusiat. Paléng-paléng meunyoe na tapeugah lagée nyoe, teubayang teusiat. That treuk tuwoe teuliloh. Padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah bak Allah, neuyue peugah bak Rasulullah. Nabi geutanyoe ka lheueh geusampaikan bak geutanyoe. Peue neupeugah lé Nabi? "Wahai umat lôn, wahai para hamba-hamba Allah, janganlah kamu merasa gundah dengan apa yang telah ditanggungjawabkan oleh Allah. Sesuatu yang telah Allah Taala jaminkan kepadamu, jak usah engkau bersusah payah untuk mencari apa yang telah ditanggung oleh Allah. Tetapi susahkan hatimu, susahkan dirimu dengan sesuatu yang belum ada jaminannya, termasuk Allah gohlom geujamin kepada gata." Masalah donya teungku ka geujamin lé Allah. Nyoe tanyoe alhamdulillah nyang udeb inoe uroe nyoe, nyang udeb inoe i gampông nyang mulia nyoe. Itanyoe ilée silapeh, keuhidupan geutanyoe seudeurhana, hana takheun kaya. Teutapi ala kadar, geutanyoe ka bisa beurtahan. Peue nyang takejar that teungku dalam dunia nyoe? Peue nyang tapicrok that dalam dunia nyoe? Apa yang kita cari dalam dunia ini? Kenapa kita tidak pernah mau mengerti tentang akhirat nanti? Itanyoe nyang na sibok, paki meunyoe aneuk geutanyoe hana keureuja. Nyoe kok brat susah. Watée takalon aneuëk teuh peungangguran, nyan hana meuho-ho teubayang teuh. Óh watée takalon lé geutanyoe keuhidupan lagée-lagée hi hana normal dalam dunia, nyan tanyoe terbebani teuh. Tetapi sekali saja kita tidak pernah terbebani bagaimana akhir perjalanan kita nanti, óh watée tahadap Allah, óh watée geutanyoe geujak intat lé ureuëng taéh dalam alam barzakh. Padahai tanyoe tateupeue, perjalanan yang paling melelahkan, permainan yang paling menyakitkan, permainan yang sangat-sangat kita sesalkan adalah permainan mengejar duniawi. Kenapa? Karena piala daripada pengejaran itu nanti berbuah dengan kematian. Ureuëng picrok donya, piala maté. Hék teuh tameulet-let, finish ngon Malék Mawöt meurumpok. Han teukeujot. Picrok geutanyoe uroe malam, uroe malam beuleupah geutanyoe ukeue. Até meurumpok hadiah ka watée jeurat. Nyan piala utama. Juara satu untuk perlombaan dunia, liang lahat. Juara kedua, penyesalan yang tidak pernah berhenti. Juara keulhée, kekecewaan yang sangat menyakitkan hati. Nyan sama mandum ureuëng picrok donya. Lam Quran kan meunan geupeugah. Nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, dan nyoe adalah tujuan salah saboh tapeugét maulid, untuk tapeugah nyang pernah geupeugah lé Rasulullah. Tapahami lé geutanyoe meunurot droe teuh, ubé bék tapike. Peue neupeugah lé Allah Taala? Huwallah, huwalladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Akulah Tuhan yang telah menciptakan kalian semuanya. Dalam penciptaanku di situ ada kehidupan, di situ ada kematian. Huwalladzi khalaqal mauta. Hai manusia, lôn nyang peuna maté beuh. Wal hayata, lôn nyang peuna udeb beuh. Keupeue tujuan udeb ngon maté nyang lôn peuna? Apa hikmah daripada kematian dan kehidupan? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Supaya kalian mau berlomba, nanti perlombaan kalian akan aku berikan pahala. Kalau seandainya kalian bisa mendapatkan nilai terbaik, ayyukum ahsanu amala. Semoga ada di antara kalian yang mendapatkan nilai terbaik dalam segala perlombaan yang aku ciptakan dalam dunia. Geutanyoe lam donya nyoe teungku nyoe teungoh tameulomba. Meulomba sabe keudroe-droe teuh, tapi bék brok-brok akai. Meunyoe geutanyoe tareuncana tailanya gob ngat meunang geutanyoe, tanyoe tan meunang, gob tan sampurna. Hai meunoe. Tabeudôh, eunteuk poh 4 malam tajak seumayang tahajud. Na ureuëng teungoh di sampéng tanyoe han tapeugoe. Alasan han tapeugoe ngat le pahala tanyoe singoh uroe kiamat. Nyan hana sih. Ilanya gob. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Taala geupeugét perlombaan lam donya nyoe kon saboh, le that macam. Semuanya kita diperintahkan untuk berlomba. Lé ureuëng kaya geumeulomba sabe-sabe kaya geuh. Nyang tanyoe ureuëng kaya, meuseu tanyoe pengusaha. Berlombalah sabe-sabe kaya. Artinya meuleu-leu seudeukah, meuleu-leu bantu agama Allah. Kon meulomba-lomba bak meuleu-leu tamah harta keu. Péng nyang kana igob padum meuseudeukah. 10 juta, taék geutanyoe bak 100, taék tanyoe bak 15 juta. Na ureuëng laén geutem ék bak 20. Maken le tameujok-jok, maken bagah seuleusai agama nyoe. Antara agama dengan harta tidak bisa dipisahkan. Buktinya, dalam Al-Quran Allah Taala peugah, "Aqimis shalah wa'tuz zakah." Dirikan salat, bayarlah zakat. Harta ngon ibadat, sembahyang. Sembahyang dengan harta hana pat pisah. Aqimis shalah wa'tuz zakah. Lheueh seumayang, boh jakeuet. Meunyoe teukeudi lheueh seumayang jak u haji, berarti Allah Taala meunan geupeugah, "Aqimis shalah wa tahijjil baita." Gohlom na ayat nan. Nyang na, "Aqimis shalah wa ta'tiz zakah." Hana geupuasa Ramadan tu. Lheueh seumayang, boh jakeuet. Nyan inan teungku meuri. Peue meuri? Na ureuëng geutem seumayang, jakeuet hana geuboh. Nyan seumayang geuh nyan gohlom paih. Geupeugah lé Saidina Zainal Abidin, cuco Rasulullah, "Kalau kamu ingin melihat agamamu sejauh mana sudah engkau pahami, kalau kamu ingin melihat agama seseorang, baik ataupun tidak dia memahami, Lihatlah bagaimana pedulinya kepada orang-orang yang miskin yang ada di sekitarnya. Lihatlah rasa pedulinya kepada orang lain. Di situlah letak agamanya seseorang. Kon bak meuleu-leu seumayang jamaah. Na ureuëng kan, hana tinggai-tinggai seumayang jamaah nyan. Nyan suboh awai gobnyan teubiet, luho awai trok gobnyan u seumeujid, asa na geuseumeujid, maghrib na geuseumeujid, isya na geuseumeujid, lheueh geuseumayang isya geuduek geumeuratéb, poh 12 malam geuwoe, poh 3 malam ka na geulom u seumeujid. Até trok céléng teungeut. Nyan payah tatanyong ku. Idroeneuh jak-jak seumayang lawét nyoe hon jak. Nyan na nyang salah, Teungku. Göt Islam kon bak jeuet keu seumayang. Kadai gobnyan teuga seutôt utang di seumeujid. Geujak bak awai. Jaga nyang bak awai, geuminta pahala geupeugah. Meunyoe teukeudi seumbahyang beutôi, tapi seumbahyang nyang ka tapeubuet lé geutanyoe, gohlom dididik geutanyoe menjadi orang yang terbaik. Oh watée trok ureuëng mita seudeukah, sabe-sabe lakée meu'ah péng na. Oh watée trok ureuëng mita seudeukah, sabe-sabe mita péng bicah, han tajeuet jok péng rayeuk. Alasan hana ikhlas. Hai, hana ikhlas, ita ni neujok ju keudeh. Bék na preh pahala. Hai keupeue teuma tajok meunyoe teukeudi hana ikhlas? Geubri pahala ka meunyoe ikhlas. Hai cupo bak ureuëng kriet tan ikhlas. Pat iduek kriet bak ureuëng ikhlas, entah maté ka hana ikhlas. Kiban cit sigoe-goe tiek dompet-dompet ju. Bah hukumah hai keudeh dompet nyan. Ikhlas watée lheueh tapeusaho. Meunyoe ka lheueh tameuseudeukah 100 ribée, nyan 10 ribée hana tinggai teuh. Meunyoe ka lheueh tameuseudeukah 1 juta, 100 ribée nyan biasa bak geutanyoe. Tapi meunyoe tameuseudeukah sabe-sabe 1 ribée, hai trok céléng nyan meunyoe hana péng ribée, lakée meu'ah. Lakée meu'ah ngon hana péng bicah, nyan leubeh raya masalah. Kiban ilée cara taseumayang lé geutanyoe. Cara taseumayang lawét nyoe kiban cara. Hai sama lagée gob seumayang cit. Kiban sama lagée gob seumayang. Hai lagée geupurunoe teungku, lagée ka geupurunoe lam kitab. Ilôn meunan kuseumayang. Mana teuh baca doa lam kitab bak kiban? Hai kubaca je lagée gob baca. Man pakah hana geuakai ni lom ka jameun kan baca. Wah, hana geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bék neukubah-kubah doa iftitah adak meukarat that. Teukeudi droeneuh meukarat neuh. Bak neuseumayang kareuna neuteupeue doa iftitah nyang sunat, adak sunat bék neukubah. Nyan doa nyang Nabi geuteurimong doa nyan daripada malaikat Jibrail. Jibril langsong peurunoe doa iftitah bak Rasulullah. Kiban cara geutanyoe han tatem baca? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, seumbahyang lôn, ubena keubaikan nyang lôn lakukan, ya Allah. Wa mahyaya, udeb lôn, maté lôn, harta lôn, aneuk lôn, jabatan lôn, dunia lôn, akhirat lôn, kon ata lôn, ya Allah. Nyan mandum adalah ata Droen, lillahi rabbil alamin. Apapun yang telah Engkau titipkan padaku, ya Allah, itu bukan milikku, tapi milikmu, ya Allah. Oh watée trok ureuëng nyang peugah bak geutanyoe, ka tayue, "Wah, wah." Peugah lé ureuëng, "Hai, ipat bak sagoe jih kon na aneuk yatim ka deuh. Hai, kon lôn tok ureuëng Islam laén Islam cit." Nyan tutoe ureuëng. Bahaya. Peue bahaya? Seumbahyang geutanyoe beutôi gohlom ék dididik geutanyoe. Seumbahyang nyang tanyoe peubuet nyoe gohlom ék dipeurunoe geutanyoe. Artinya, nyang tapeugah lillahi rabbil alamin, trok bak maté tapeugah kareuna Allah. Beurangkajan geupeumaté lé Allah Taala tanyoe siap. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe han ék tapeusiap lagée nyang geupeurintah lé Allah, beurarti geutanyoe seudang beurmasalah deungon iman. Nyoe meukarat uroe kiamat nyoe. Tujuan geutanyoe dalam dunia nyoe untuk tawoe keudeh u akhirat. Tapi watée ka trok keunoe donya nyoe ka tuwoe teuh. Tujuan jak u donya jak ibadat. Ah, watée ka trok lam donya ka tuwoe teuh keu akhirat. Jangan karena duniamu engkau melupakan tujuan intimu. Tah tujuan inti. Tujuan inti jak u donya, jak mita syeuruga Allah, jak mita ridha Allah. Syeuruga geuyue mita, bak nuraka geuyue peuglah. Donya, bék tapeususah droe teuh ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Bék neujak seumiké droeneuh keu pusaka aneuk neuh. Gohlom teuntée geurumpok cok pusaka nyan. Ka lheueh goe tangieng lam masa tsunami. Ureuëng geupeugét rumoh ubé raya, harta geurata sagoe, watée trok ureuëng meuseudeukah kan geupakoe, geupeugah geuneuk keubah keu aneuëk, tiga ngon tucoe geumeuninggai. Mupo tan di tanoh nyan dum. Meunyoe biet geutanyoe tajak mita péng uroe malam, tasimpan péng nyan untuk pusaka aneuëk, salah-salah murtad teuh. Bahaya. Meunyoe na lam até teuh, lôn kumita péng kon kubagi-bagi. Keuneuk kubah harta keu aneuëk ku, maté-maté lôn hana soe ngieng. Allah Taala ho geuh. Allah Taala ho geujak geuh. Geujak keubah aneuëk tanyoe inoe lam donya nyoe. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi Allah Taala hamba geuh. Untuk semua hamba nyang ka lheueh Allah Taala peunah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meusaboh makhluk pih nyang ka lheueh, meusaboh makhluk, mana makhluk manapun yang telah tercipta dalam dunia, dia itu makhluk Allah. Allah tidak akan pernah melupakan mereka dengan kebutuhan yang mereka butuhkan selama di dunia. Mandum teungku na jatah. Ka lheueh geukeubah lé Allah Taala, bék tapeususah droe teuh. Nyang peureulée tapeususah droe teuh, akhirat tanyoe singoh pakiban. Seumbahyang nyang tanyoe seumayang na geujamin lé Allah Taala geuteurimong? Han, hana geujamin lé Allah. Tugaih tanyoe seumayang, tugaih tanyoe meulakée, tugaih tanyoe ibadat. Uroe kiamat, semuanya adalah dalam keputusan Allah. Masalah donya bék sampai gagal akhirat. Masalah geutanyoe tamita donya, silahkan untuk pakai taibadat. Tapi jangan melupakan ketentuan Allah, Tuhan hadarat yang geuhadirkan geutanyoe dalam dunia. Geuwanti-wanti lé Allah, trok keu donya bék kalawan lôn. Trok keu lam donya kajaga aneuëk, kajaga peurumoh. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jangan halalkan segala cara untuk kalian mendapati dunia, karena neraka itu belum padam. Kiban cara lé tapeulon nuraka, nuraka nyan han lon. Tapi nuraka nyan akan padam, jatah geutanyoe lon. Meunyoe geutanyoe begitu trok watée seumbahyang, geukheun lé Abu Bakar Siddiq, sahabat Rasulullah, "Kalau kalian tahu neraka itu menyala, maka padamkan neraka itu. Padamkan neraka jatahmu. Engkau juga berhak mendapati neraka. Tetapi neraka itu tidak akan pernah Allah Taala sediakan kepadamu kalau dia telah padam." Meunyoe jatah tanyoe ka lon, tanyoe hana tamong lé lam nuraka. Bagaimana caranya aku memadamkan api neraka? Kalau kalian mendengarkan azan, berwuduklah, maka air wudumu, salatmu akan memadamkan neraka jatahmu. Meunyoe tanyoe tapeugah, taneuk peuglah droe bak nuraka, taseumayang han tatem, aneuëk tanyoe tabiarkan hana jiseumayang, nyan salah rayeuk. Tanyoe na ma teuh, tanyoe na ayah teuh. Tanyoe pih payah taseumayang, tanyoe payah tapeubuet, karena seumbahyang nyoe tanggong jaweueb rayeuk. Meunyoe tanyoe peureulée seuleusai dalam dunia, tapeuseuleusai seumayang ilée. Tatiek-tiek boh seumayang, geutiek-tiek boh tanyoe lé Allah. Meukarat geutanyoe dalam dunia nyoe, seumpit udeb tanyoe lawét nyoe, kon gara-gara corona. Oh, ban hai corona meutateupai that. Ma itan taturi, yah itan tatusoe, pajan kai meunikah, pat ipeugét peulami, hana soe peugah. Tapi corona nyan uroe nyoe beureumasalah dalam udeb tanyoe. Kiban ilée corona nyan? Corona nyan taun. Corona nyan maom. Kiban maom? Lagée maom. Nan turi maom tu. Na ilée maom, eh? Na. Hana. Na peue hana maom tu? Kan nyang teupeue droe na maom? Hana. Man pakon si iya teuka maom? Ilôn teuingat lôn jameun teumayak-mayak lôn. Ideh gampông. Nyan lheueh beuet Quran poh 9. Lheueh seumayang Isya geuyue éh. Hai kaya éh keudeh. Nyang ka lheueh ka seumayang kaya éh keudeh. Beuet ngon panyöt cilot. Hana taéh, tanyoe ka duek tameu'en jak céng keudroe teuh. Nyang geupura-pura geureuhem miyueb, hana kuteupeue ipai gata hu mata ilée maom ka trok, nyang ikab jameun han tajeuet poh. Meupanyöt han tajeuet tapeulon. Maom itu hadir dalam kehidupan geutanyoe. Deuh maom nyan. Kiban hi maom? Nyang ka teuntée maom hi lagée ureuëng peugah. Meunyoe brat geutu'oh piye, nyan keuh lagée gobnyan jimeu'oh. Hai. Ha. Peunyakét nyoe, ini adalah cobaan. Nyoe barô nan geujok lé Allah, gohlom geupeuleumah. Tapi ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geureumpok, nyan ka geuakui. Peue teuma geuakui, dia itu benar-benar bermasalah. Seumpit geutanyoe uroe nyoe, kon gara-gara salah gob, salah droe teuh. Allah Taala geupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada-Ku, siapa yang berpaling daripada aturan-Ku, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Aku balaskan kalian dengan kesempitan, baik di dunia dan uroe akhirat. Meukarat tanyoe lagée nyoe ku gara-gara tatiek-tiek huköm Allah. Teuh huköm Allah Taala, Allah Taala geupeuduli antar sesama, geutanyoe gadoh tameuputôh-putôh syara. Allah Taala neupeugah neuyue ibadat, geutanyoe tapeubuet maksiat. Allah Taala geupeugah han geubi boh-boh umu, geutanyoe seolah-olah udeb tanyoe panyang that mantong. Ramé that ureuëng teungku lam kidée-kidée kupi, iteubiet meugreb, meugreb singoh iwoe. Meugreb tan, insya han, suboh tan. Soe po aneuk nyan? Aneuk ureuëng Islam. Man meunan Islam nyang geumé lé Nabi. Nyang geupeurunoe tanyoe lagée nyan dalam Al-Quran. Ka tateupeue lé geutanyoe, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Dari masa ke masa, manusia itu penuh dengan kelalaian. Manusia itu penuh dengan kerugian. Meunyoe Allah Taala ka geukheun rugoe, berarti asoe neuraka teungoh uroe kiamat. Mayoritas manusia nyang tinggai dalam dunia asoe neuraka. Kiban cara jeuet keu asoe neuraka? Gara-gara lalée hana meurumpok ibadat. Bahkan trok bak tingkat gara-gara kelalaian nyan jeuet keupada buet maksiat. Dum na tapeugét-peugét maulid, tapeugét-peugét dakwah lagée nyoe teungku gohlom teuarah udeb, paki meunyoe dakwah hana lé. Paki meunyoe maulud hana lé. Keuneulheueh buet Nabi-Nabi Muhammad gadôh dalam nama. Hana soe peugah-peugah nan lé. Meunyoe gadôh maulud dalam keuhidupan geutanyoe, gadôh ceurita memperingati maulid dalam keuhidupan ureuëng Islam, yakinilah 40 tahun yang akan datang, Nabi Muhammad hana soe lé seubut. Nyan meunyoe na trok umu 40 thon keu treuk, meunyoe hana kiamat aju. Lé awak-awak nyang hana sayang keu Islam, peureuté kafé-kafé, macam moden ipeulaku supaya geutanyoe ureuëng Islam beubék tapatéh lé aliran ajaran Nabi Muhammad. Buktinya, mereka selalu berbuat masalah untuk menghancurkan agama Allah dengan segala macam cara. Ipeulalée geutanyoe deungon cara-cara nyang na bak jih. Ipeulalée aneuk tanyoe deungon bermacam-macam permainan, ipeugét nyoe, ipeugét jih. Nyang tujuan geutanyoe beujiôh deungon Allah, ibantu meunoe, ibantu meudeh. Nyang tujuan awaknyan ineuk peugadôh agama Allah. Ngon péng ipeugadôh agama tanyoe, ngon ekonomi ipeugadôh agama, ngon keuhidupan, ngon keumajuan, macam-macam. Tanyoe ureuëng Islam teungku na hak kheun, "Ya Allah, kon kafé mantong na péng, ilôn na cit péng ku, ya Allah, hana payah jak bantu keuluwarga lôn lé kafé nyan. Ya Allah, lôn ureuëng Islam, bak lôn na péng. Nyoe pat bacut, lé ureuëng laén na bacut, ci meutiek-tiek péng." Peugah, meunyoe bangkét ekonomi Islam, kafé teungku talôn keudroe. Nyoe beuneupatéh. Pakon tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka lagée manok potong. Kita sudah jadi penakut. Geutanyoe uroe nyoe kaya, padahai geutanyoe ureuëng paleng le. Islam masyarakat terbanyak dalam dunia, tapi kita nggak punya kekuatan apa-apa. Kenapa? Dan mereka menganiaya orang Islam, menzalimi orang Islam di mana-mana. Mereka ingin menghancurkan, melenyapkan Islam daripada pandangan dunia. Kenapa mereka berani? Padahai geutanyoe cukup ramé teuh. Mereka telah bisa menghancurkan rasa kepercayaan antar sesama. Tanyoe uroe nyoe payah that tapeucaya keu gob. Keu syara saboh iman teuh han tapeucaya. Peulom keu ureuëng laén. Keu syara ma syara ayah teuh tatem paké, peulom ngon ureuëng laén. Kai kotak-kotak tanyoe. Tanyoe nyoe kai peulaku kafé iteupeue. Ureuëng Islam uroe nyoe kabeh bangai. Ureuëng Islam kabeh gasien. Ureuëng Islam han geujeuet lawan jih. Pakon? Diembargo ekonomi. Berarti péng uroe nyoe bak jaroe jih. Hai, lam dompet droen mantong péng. I rumoh droen mantong péng. Bak jaroe droen na meuh. Ci sigoe beupakat. Phuet meuh simanyam sapo, tumpôk bak simpang peuet. Soe nyang trok kafé lakée bloe, padum yum kah, teuga ngon bajée nyan ju. Lagée geupeugét lé nek tanyoe jameun geulakée bloe Jepang. Nek tanyoe jameun geulakée bloe kafé. Bék jak jok-jok bantuan keu ureuëng Aceh hana geupeureulée bantuan kafé deh. Tanyoe na Allah Taala mantong. Meunyoe tanyoe nyang na di sinoe nyoe meureutoh teubakan meuribée na malam nyoe. Sijuta, sijuta sapo tajok péng, sijuta kali siribée, malam nyoe na péng saboh miliar. Nyan neujok bak lôn. Nyan neujok bak lôn. 10 boh lé rumoh nyan. 10 boh. Nyoe pat péng bak Abia, hai Abia, nyoe pat bak péng nyoe pat bak kamoe saboh miliar. Neupeugét that rumoh, watée ka lheueh treuk neupeugah bak kamoe, tajok ramé-ramé. Beudôh ureuëng laén lagée nyan lom. Jai that mantong ureuëng Islam nyang kaya, tapi mereka sudah tidak percaya dengan apa yang ada dalam doktrin agamanya. I kafé uroe nyoe di meuabéh di reuloh tanyoe. Tanyoe han tatem meuabéh. Kon taneuk reuloh jih. Bah tapeugét droe teuh. Meunyoe tameutem-tem sireutoh-sireutoh ribée sapo, 10.000 sapo. Ubena ureuëng Aceh jok péng 10.000. Sibuleuen sigoe, 10.000 takumpolkan péng. Bak soe tajok, tameupeusapat-peusapat lé sabe keudroe-droe teuh. Óh lheueh nyan talantik panitia pengurus. 10.000 kali 5 juta, meurumpok péng teungku 50 miliar. Meunyoe jok ubé meu kubloe tiplek mandum, habéh tiplek, gohlom. Peue kheun tacok tiplek, tacok péng 50 miliar, tajak bloe tiplek. Tacok tiplek, tajok bak utôh, maté utôh, gohlom habéh tiplek. Peue dit péng 50 miliar nyan? Saboh meulasah nyan tatamon péng. Tapi hana soe jok. Pakon? Bak geutanyoe ka iduek kriet. Peunyakét ka iduek. Bahkan tadakwah lom bak ureuëng laén. Lagée geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an. Bak surat Al-Hadid, ada orang beriman, dia berbicara iman, dia berbicara Islam, tapi dia bakhil. Wa amarahum bil bukhli, dan mereka memerintahkan orang lain untuk bakhil. Lewat caleng, lewat celeng na ureuëng mita sumbangan. Takheun lé geutanyoe, tanyoe droe teuh hana tajok. Watée ineuk sut dompet gob, ineuk jok, bék kajok, nyang keu ipeungeut tu. Lheueh kriet droe gob-gob tapeukriet lé geutanyoe. Peue paléh ureuëng. Nyan meudrot, meutaun. Meunyoe lagée nyan akai sabe-sabe, euntak ngon maté di tanyoe han jeuet keubuet. Korona nyoe hai minah-minah. Habéh ma trok aneuk, habéh aneuk trok teuco, trok teuco lahé cot, lheueh cot, na cah, na cah, na cong. Keu lheueh buet tanyoe hana padang sabe-sabe. Cara peugadôh bala ngon taubat. Ma nuzilal bala illa bizambin, bala ada karena dosa. Wala rufi'al bala illa bitaubatin, han gadôh bala keucuali deungon tataubat. Dosa nyang paleng brat, dasar dosa brat karena bangai han tatem mita ileumèe agama. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar keujahatan dimulai deungon keubodohan. Di saat geutanyoe ka bodoh, hana taturi keubeunaran. Keubeunaran nyang hana taturi tergantikan deungon keujahatan. Keujahatan itu dimulai di saat kita mencintai dunia sepenuh hati. Soe peugah? Nabi. Peue neukheun lé Nabi? "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, di situlah sumber malapetaka akan terjadi bagi orang Islam. Dasar brôk akai geutanyoe teungku kon gara-gara galak keu donya. Geukheun ureuëng jameun, asai ka kaya, ka kriet. Asai ka tumbon, ka mariet. Lagée leumo mak meugam taneuk sia. Nyan haba geupeuantok lé ureuëng awai. Asai ka kaya, kriet. Asai ka tumbon, ka mariet. Peue treuk maksud bahasa nyan, idroe kupiah hana that kudeungoe. Tapi ata nyan ka lheueh jiteubiet dalam bahasa Aceh jameun. Pakon geutanyoe uroe nyoe jiôh deungon nilai-nilai ibadah? Pakon geutanyoe uroe nyoe bermasalah deungon kehidupan dalam bumoe Allah? Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, donya nyoe akan göt, rahmat akan geubri lé Allah. Tapi syarat na, peue syarat? "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu biayatina." Meunyoe tanyoe tapatéh lagée Allah Taala peugah, meunyoe tanyoe tatem ibadat keupada Allah, tapeucaya keu uroe kiamat, kon seukeudar peucaya. Peucaya keu uroe kiamat han sép ngon tapeugah, Karena bak uroe kiamat, kon kiamat tok nyang na. Meunyoe tanyoe tapeugah percaya keu uroe kiamat, hari kiamat itu adalah hari persidangan. Putra ilée patéh uroe kiamat, beutapatéh na sidang Allah, na hisab. Putra hisab, hisab nyan akan geupeuadé lé Allah seadil-adilnya, jangan ada kezaliman antar sesama. Nyan geuhisab geukheun. Na mizan, geutimang amal kebaikan dan kejahatan. Meunyoe tanyoe tapatéh na timbangan Allah Taala singoh, bék lé tatamah desya, tapi tatobat, tatamah pahala. Óh lheueh nyan na tutoe siratal mustaqim. Jak ateueh tutoe neuraka singoh. Taék bak ulée tutoe beutrok keudeh blah déh dalam syeuruga nyang peurjalanan ribuan tahun. Bekal apa yang engkau bawa untuk melintasi titian siratal mustaqim? Iyup tapak tanyoe apui ék watée geutanyoe talop dalam terowongan api, karena nuraka nyan manyang that apui jih. Lhok meuleumpah lhok, apui meuleumpah manyang. Tutoe geupeuduek ateueh apui lé Allah Taala. Tanyoe tajak ateueh tutoe, nyang tutoe nyan sigoe ngon nuraka geupeujeuet lé Allah. Dub na tutong ka. Hana lucu, Teungku. Hana lucu, nyoe kon peukara lucu. Watée tadeungoe bah nuraka, watée tadeungoe tutongnya azab nuraka, ganasnya azab nuraka, hana rasa takot jiteunyong lam até teuh. Hantom takheun pih. Allahumma inna na'udzubika min sakhatika wan nar, min azabin nar. Watée tadeungoe ureuëng peugah-peugah nuraka, han trok lam até teuh, "Ya Allah, bék neutiek lôn lam nuraka." Tapi na ureuëng watée geudeungoe nuraka nyan biasa mantong. Nyan beutanda hatimu telah mati. Geutanyoe Quran na ikeue taharôh tabeuet, na tateupeue azab geutanyoe. Mandum na Quran di rumoh saboh-saboh. Paleng kureueng saboh na Quran di rumoh. Dari bunoe beungoh ka trok nyoe malam gohlom tabeuet Quran meusaboh ayat. Neuci tanyong siat bak droe neutanyong, "Ya Allah, putra jeuet ka lôn nyoe? Pakon, ya Allah, lôn han ré lôn mat Quran?" Kadang-kadang Allah Taala ka geutôb jatah geutanyoe baca Al-Quran. Sedangkan Al-Quran pertanyaan uroe kiamat, watée malaikat geutanyong, "Ma imamuka? Siapa yang engkau ikut dalam dunia?" Jawabannya adalah Al-Quran. Jangankan taamalkan Al-Quran sepenuhnya, Quran teungku hana lé tabaca. Dub na brok ka geutanyoe. Berarti jaroe geutanyoe nyoe ka meunajih teungku hanjeuet mat Quran lé. Na sadar teuh? Na sadar teuh kah? Hana roh tamat Quran lé. Bék nak peugah sibok. Apé tarumpok agoe mat, pakon Quran han tarumpok mat. Peue laén tarumpok agoe, ho laén meusaboh nyan trok tajak. Pakon untuk beuet Quran sijuh siuroe. Ka hana sijuh, siôn mantong siuroe. Pakon hana roh lé geutanyoe. Peue Allah Taala ka geupeuhareuem geutanyoe ureuëng mat Quran. Kadang sika geupeuteubiet geutanyoe dalam agama nyoe oleh Allah. Nauzubillah min zalik. Maka beristighfarlah. Nyoe keu droeneuh mak nyang karek rayeuk, hana tapeugah keu aneuk miet. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, ci sadar bacut cara meutuah. Apa yang sedang terjadi dalam keadaan geutanyoe nyoe? Tanyoe ureuëng Islam, ureuëng Islam, seumayang tan lé, tapeugah droe teuh Islam, taseumayang tan. Pat iduek Islam bak geutanyoe, meunyoe seumayang limong watée hana tapeubuet. Islam peue teuma tanyoe nyan? Bahaya, Bu. Óh lheueh nyan jak ateueh tutoe siratal mustaqim, kiban cara tajak ngon aman, beu le seulaweuet. Perbanyakkan salawat kepada Baginda Muhammad. Insya Allah akan ada syafaat nanti di atas sana. Tapi ata nyan hana jadeh nang, meunyoe geutanyoe ka tacintai dunia sepenuh hati. Seumbahyang han khusyuk gara-gara bulu keu donya. Bak tutoe nuraka han glah gara-gara masalah ngon donya. Tanyoe tayakin udeb lam donya nyoe siat. Makna siat hana tathèe ka trok maté, janji Allah. Nyang paleng toe deungon geutanyoe maté. Allah Taala nyang na geumeujanji ngon geutanyoe maté. Allah Taala hana geumeujanji udeb ngon geutanyoe bèk tuwoe teuh. Allah Taala tidak pernah menjanjikan kepada kita besok pagi kita masih hidup seperti biasa. Tapi yang ada dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaikatul maut." Siapa pun kamu akan tiba ajalnya. Mandum akan maté. Meunyoe ka trok udeb, tinggai preh maté. Jeuet malam nyoe, jeuet singoh beungoh, jeuet siat treuk. Asai ka trok udeb, tinggai preh maté. Nyoe ka udeb teuh kan? Tinggai preh maté treuk. Putra nyang ka lheueh tateumike lé geutanyoe keu uroe maté teuh. Putra na kah? Teukeudi tanyoe na aneuk saboh dua, maté geutanyoe, adakah aneuk tanyoe item seumayang? Nyoe tanyoe tatem jak ék beuet lagée nyoe. Meunyoe maté tanyoe, aneuk tanyoe item jak ék lagée geutanyoe. Adakah generasi nyang tanyoe tinggalkan akan melanjutkan agama lagée geutanyoe peubuet? Nyan pih gohlom teuntée. Mang kiban cara teungku ngon, kiban cara teungku aneuk lôn pih item jak beuet, kiban cara aneuk lôn pih item ibadat. Meunyoe nyan tanyong mak meutuwah lagak that peurtanyaan. Caranya, jauhkan mereka dengan keinginan dunianya, jauhkan mereka dengan harta riba dan harta syubhat. Insya Allah, aneuk geutanyoe akan selamat daripada buet nyang geubungéh lé Allah. Tapi meunyoe na tahareuem saja nyan hase. Meunyoe aneuk tanyoe na ipajoh péng riba, meunyoe tanyoe tabi péng riba, tabi péng syubhat, tabi péng hareuem keu aneuk, nyan aneuk nyan han ibadat nyan, bahkan akan dilawan agama Allah. Bahaya. Dan berat bahaya. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Nanti pada hari kiamat akan ada mahkamah Allah. Faman zuhziha 'anin nar. Setelah selesai mahkamah, faman zuhziha 'anin nar, kita diperintahkan berada di atas titian siratal mustaqim, berjalan. Faman zuhziha 'anin nar, siapa yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, dan mendapat kesempatan masuk dalam surga, faqad faz, dialah manusia yang sukses dunia dan akhirat. Peue arti sukses donya? Sukses lam donya kan sukses siat. Dan sukses nyan meunurot ureuëng tu. Sukses ureuëng ék u, geureumpok ék, geureumpok treun, geureumpok cok boh u, geureumpok treun u yup, kon sigoe ngon teuko u. Nyan sukses nyan. Geuék u pakai peureunkon. Trok u ateueh geureumpok koh tukok, geureumpok koh boh. Geutreun deungon peureunkon, kon geutreun sigoe ngon tukok ataupun sigoe ngon boh u. Nyan gagal. Sukses awak jak u laôt, ilaboh pukat roh eungkôt. Hana maté bot i laôt, hana meulaboh kareueng. Meunyoe meulaboh kareueng nyan gagal. Tapi ureuëng jak u laôt, trok geujak, trok geuwoe, watée geupuwoe, watée geuwoe, geupuwoe eungkôt. Nyan sukses. Sukses ureuëng meukat, watée trok thon, na laba hana rugoe, trok jakeuet. Nyan sukses. Sukses ureuëng jak sikula, meureumpok ijazah, meureumpok keurija, nyan sukses menurut dunia dan cita-cita dan pekerjaan. Sukses ureuëng meunikah, geubri keuturonan. Menurut nyan, menurut keadaan. Sukses supir moto, meureumpok koh bak takongan, imat rhem, nyan sukses. Hana putôh seudiu. Ka meunurot droe teuh. I donya nyoe na sukses. Cuman sebatas sukses dunia. Tapi sukses yang sebenarnya bebas daripada neraka, maté seulamat iman, tamong lam kubu tanyoe hana ancaman, trok uroe kiamat lé geutanyoe lewat bak persidangan, dan tajak ateueh tutoe siratal mustaqim sampai trok dalam syurga. Itulah yang sukses sebenarnya. Man ék sukses. Nyoe meuseu teukeudi model-model geutanyoe, nyoe peu kheueh lôn, droeneuh, lagée-lagée nyoe hi teuh, bak neungieng ék trok tajak lam syurga. Ah, lôn. I droeneuh, ilôn kutanyong bak droeneuh. I droeneuh tanyong bak lôn, boh ka biya nyan tanyong bak kamoe, ék lewat tajak bak tutoe siratal mustaqim, sigohlom kamoe jaweueb, i droeneuh kiban, lôn han lewat. I droeneuh kiban? Ha, mi hana kupeugah lôn, han jeuet peugah kah? Sabab droeneuh tok nyang tamong dalam syeuruga, gob neuraka mandum. Hai model akai geutanyoe, ék lewat teuh bak tutoe nyan. Bék ilée tapeugah tutoe panyang-panyang that. Bék ilée tapeugah tutoe siratal mustaqim. Meututoe inoe lam donya, teungku, watée tajak bak tutoe panyang-panyang nyan hayeu teuh. Peue lewat peue han, peue patah peue han. Peue lam tutoe neuraka teuh nyan. Tameudoa beulewat. Ka nyang meunan? Na nyang reuncana beubék lewat? Soe na reuncana peusah hom? Ikée bah beulewat keuneuk teh, keuneuk éh idéh sigoe. Hana peue teh keu neuraka nyan tutong. Nyoe nyang tanyoe magon-magon lawét nyoe teungku kon ngon apui. Ngon asab neuraka. Nan teupeu. Nyoe lampu listrik nyoe, nyoe kon apui nyoe. Karena ada uap panas daripada bekas asap neraka jameun, sehingga dengan teknologi yang ka neubri lé Allah, akhirnya menjadi sebentuk seolah-olah ini api beneran. Tapi kon, nyoe kon apui. Bekas asap neraka nyang geupeutreun jameun keunoe donya. Watée Nabi Adam ban trok keunoe donya, 40 uroe, 40 malam hana makanan, Nabi Adam ka deuk geulapor bak Allah, "Ya Allah, kiban cara lôn lam donya nyoe peue lôn pajoh? Ka deuk lôn, ya Allah." "Man ka pajoh laju peue-peue nyang na?" "Ya Allah, hai lôn pajoh hana rasa sapeue. Beda dengan makanan dalam syeuruga." "Hai Adam, makanan dalam donya memang kon makanan dalam syeuruga. Ka pajoh ju lé peue nyang na mudah." "Ya Allah, hai lé lôn pajoh. Sapeue tarasa bak babah lôn." "Kiban cara, ya Allah Taala, ngon ék lôn pajoh ngon na rasa?" Geujaweueb lé Allah, "Ka tagun." "Kiban cara kutagun?" "Ka paké apui." "Pat kucok, ya Allah?" Amboh preh lé siat. Nan deungoe ka ceurita nyan? Na kah? Hai hana geupeugah lam beuet. Na apa mana? Nyoe jam ka poh 12 lom pun awak. Kan ceramah. Tapeugah paneuk-paneuk. Nah, nyoe sigoe peugah hana ulang-ulang. Kana ék nan neupeugah lé Allah Taala bak Jibril, "Jibril, ci treun that keudéh bumoe, ci jak tanyong bak si Adam, peue teuma ka iji nyan." Nyan bahasa tanyoe. Geutreun Jibril, "Peue teuma droen peugah bak Allah Taala?" "Ilôn peureulée apui keuneuk magun." Oh jeuet. Beudôh Jibril ka lapor bak Allah, "Ya Allah, Adam ilakée apui." "Hai Jibril, hana apui pat laén, nyang na apui dih lam nuraka. Jak peugah bak Malik Zabaniyah, lakée apui beu untuk jok keu Adam ngon imagun." "Gét, ya Allah." Jibril geujak ju, lagée na, lagée geuyue lé Allah, geujak ju keudroe geuh. Ban geungieng Jibril geujak bak nuraka, Malik Zabaniyah teukeujot. Ai sabab panglima geutrok. "Assalamualaikum, Malik." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat Jibril droeneuh jak keunoe? Peue ka kiamat?" Sabab Jibril hana geujak-jak keunan. Meunyo ka geujak Jibril keunan, berarti ka kiamat. Gohlom. Meunyo hana kiamat, peue keunan? Hai lôn tahu droe nyang pertama, nyang kedua lôn cok amanah beu. Peue amanah? Allah Taala geuyue cok apui beu, geuyue jok keu Adam. Keupeue apui? Ineuk magun. Ubena kujok. Hai keupeue raya that sidroe Nabi ubé aneuk keuruma kan ka jeuet. Geupike lé Jibril, hai ubé aneuk keuruma ka ubena wagah. Geupike lé Jibril ubena ubit. Ubena lakée, ubé aneuk keuruma. Meunyoe kujok apui nuraka bak droeneuh ubé aneuk keuruma neujak jok bak Adam, gohlom trok keudéh u donya, donya ka gadôh. Tiba imagun dong. Teuglom Jibril. Nyan ilôn kon kupeugah lucu-lucu. Meunyoe neuneuk baca keudroe, neubaca dalam kitab Daqaiqul Akhbar tentang masalah bagaimana bentuk api neraka. Nyan hadis Rasulullah. Dalam Quran ka lheueh geupeugah, na neraka Jahannam, neraka Sa'ir, neraka Ladza, na neraka Hawiyah. Ha, macam-macam tu. Na neraka Sijil, na neraka Sakar. Sama mandum apui dalam. Dudoe. Geukheun lé Jibril, meunyoe bék ubé aneuk keuruma nyang na sawa-sawa, neubi mantong ubé aneuk dalam. Aneuk nyang kreueh ateueh rumoh ham bicah. Hai Jibril, meunyoe lôn jok apui nuraka ubé aneuk keuruma, beuneuteupeue lé droeneuh. Ubena asoe donya nyan angoh. Ie nyang na dalam donya gadôh. Meunyoe teukeudi meureumpok toe apui nyoe deungon Adam, Adam nyoe akan masak. Geuklik Jibril ubé raya. Peue geukheun lé Jibril? "Ya Allah, lôn meulindong daripada nuraka droe. Ya Allah, bék neubi nuraka keu lôn, ya Allah. Lôn hana kulakée sapeue. Ya Allah, neupeujiôh lôn daripada nuraka, daripada azeueb nuraka droe." Geubeudôh Jibril geujak peugah bak Allah, "Ya Allah, pakon ya Allah Taala tutong that-that nuraka nyan?" "Pakon meunan tatanyong Jibril, ka lheueh lôn peugah haba ngon Malik Zabaniyah. Ya Allah, rupanya gohlom na keusimpulan bak kamoe ubena apui nyang kamoe peutreun keu Adam. Nyang lôn keuneuk tanyong, ya Allah, pakon ya Allah tutong that nuraka?" Neujaweueb lé Allah, "Hai Jibril, na katukon nuraka nyan tutong?" "Hana, ya Allah." "Nyan kheueh bak nuraka nyan kujaweueb singoh. Dubna beungéh lôn keu ureuëng lawan lôn dalam donya." Dubna parah. Dubna beungéh keu Allah Taala, han geutuoh peuleumah beungéh lé Allah. Nyan keuh bak nuraka geuyue jaweueb keu ureuëng peubuet maksiet lam donya nyoe. Bék lé tamaksiet, tataubat keudeh. Jadi geukheun lé Allah, geukheun lé Jibril, "Kiban keusimpulan meunyoe, ya Allah, kucok apui peue bék?" "Cok." "Ubena lôn puwoe, ya Allah?" "Ambil sebiji sawi." Ubé aneuëk bayam geuyue cok. Geutreun Malik Zabaniyah dalam nuraka, geucok ubé aneuëk bayam, geujok bak malaikat Jibril, geupeuteubiet geumé keunoe donya. Nyang teukeujot Jibril, ubena bak kayée nyang gobnyan lewat nyang na dalam donya, bak kayée nyan maté mandum. Bak toe ngon batée, batée nyan beureutoh mandum. Kaya keu Jibril. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kiban cara nyoe, ya Allah, ubena bak kayée ka abéh maté nyang toe-toe ngon apui nyoe?" "Jibril, cok apui nyan indram dalam ié laôt. Mé keudeh u laôt, indram dalam ié laôt. Han seb sigoe, indram sampoe seb." 70 goe geuculok lé malaikat Jibril dalam ié laôt, baru gadôh warna mirah. Geukira lé Jibril hana peue-peue lé, kareuna ka leupie. Geucok lé Jibril, geukira ka aman, geujak jok bak Nabi Adam. Watée geupeujok bak Nabi Adam, gohlom geumat lé Nabi Adam, leumbam jaroe Nabi Adam, hana jadeh geucok. "Jibril, tutong that hanjeuet lôn mat." Geutanyong lé malaikat Jibril, "Man ho lôn mé, Adam?" "Neupeuduek ateueh batée nyan mantong." Geucok lé Jibril, geupeuduek ateueh batée, batée nyan iduek ateueh gunong. Nyang teukeujot Adam deungon Jibril, beugitu geucok ngeue neuraka nyang ka lheueh geuindram 70 goe ngon ié laôt, nyang rayeuk ubé aneuëk bayam, beureutoh batée, beureutoh gunong, angoh kayée, ipeupo sineuk-neuk saho. Ubé raya geuklik Nabi Adam. Geutanyong lé Jibril, "Ya Allah, nyoe hana cara, ya Allah, kiban cara teuma? Ho lôn mé apui nyang ka lheueh meusiram nyoe, ya Allah?" Geupeugah lé Allah Taala, "Jibril, cok apui nyan puwoe bak sot. Cok nuraka nyan puwoe bak sot. Hana teumpat lam donya, beurangkaban, hai Jibril, lôn peugah bak gata, beurangkaban gata tasiram, hana teumpat apui nyan lam nuraka. Hana teumpat apui nyan dalam donya. Puwoe bak teumpat droe." Watée geucok lé Jibril keuneuk puwoe bak sot, nan teupeue ikheun lé ngeue neuraka ubé aneuëk bayam nyan, "Jibril, meunyo na sayang neuh keu lôn, bék neupuwoe lôn lé lam nuraka. Jibril, lôn bék lé neupuwoe lam nuraka. Pakon droe kah han katém woe lam nuraka? Han ék kupike lôn lam nuraka." Nyang taneuk peugah, hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, nuraka, yo keu nuraka. Alah jih nan geupeugét lé Allah. Iji ka irasa droe leupie bacut. Ithée iji makhluk nyan. Mangkiban cara ék muphom. Nyan payah tabeuet ileumé tauhid keumaya. Geucok lé Jibril teupaksa geupuwoe bak sot. Mai Nabi Adam ngon peue geumagun. Geutanyong lé Nabi Adam, "Ya Allah, mangkiban cara lôn nyoe?" "Adam, makanan nyang reuncana gata pajoh ngat na rasa, cok Adam, ci peuduek bak beunda-beunda nyang pernah bersentuhan dengan apui bunoe." Geucok lé Nabi Adam geupeuduek ateueh aneuëk batée nyang anco-anco nyan, masak ticén, leumbam ôn kayée, ateueh aneuëk batée nyang pernah beureutoh ngon sabab keunong apui nuraka bunoe. Nuraka nyang kubé buet, apui cék bunoe, nyan ka geupuwoe keudeh bak sot. Nyang tinggai nyoe lam donya, uap panas nyang na keunong batée nyang geupeutreun lé Jibril. Nyan nyang geutanyoe magun-magun lawét nyoe teungku ngon asab-asab jameun. Ék nyoe man meunan. Logikanya dengan pikiran geutanyoe, watée tacok aneuëk batée, tarhom bak aneuëk batée, teubiet apui kah? Ya kah? Dalam ileumé fisika, tacok kayée tapleue deungon batée, teubiet apui sit kah? Tacok kayée tapleue deungon kayée, juga óh watée ka brat huköm, teubiet apui. Tacok tanoh kreueh, tapupok deungon tanoh kreueh. Akhirnya dia itu akan ada bibit pengapian. Watée ka brat tatapleue teubiet apui. Pat teubiet apui lam aneuëk batée. Dasar apui bak aneuëk batée. Pat apui nyang meuseubab deungon uap huköm apui nuraka baroe jih. Neuci bayang nuraka beu buet pakriban. Han lheueh keu geutanyoe. Na'udzubillah. Mangkiban cara ngat geulah teuh? Geujaweueb lé Allah Taala, watée geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, meunurot gata kira-kira ék glah hai awak nyoe bak tutoe nuraka?" "Hom, ya Allah. Itanyoe tatanyong bak droe teuh, ék glah tanyoe bak nuraka, beurharab tanyoe beuglah. Teuma ék glah teuh, Allah Taala geujaweueb, glah ngon hana glah bak droe geutanyoe. Dari malam nyoe hingga ngon tateubiet dalam dunia nyoe, ingat beugöt, beujeuet keu ileumèe, beujeuet keu meuneumat, bèk sampai tanyoe meukumat ngon nuraka singoh. Kiban cara peuglah droe bak nuraka? Allah Taala geujaweueb, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Manusia yang tak tertipu dengan dunia, dia itu akan bebas daripada neraka. Tapi manusia yang lalai dengan permainan dunia, dia akan tenggelam dalam neraka. Cara peuglah droe bak nuraka, bèk peusibuk droe dengan urusan dunia. Man kiban bèk sibuk lam donya, tanyoe tinggai lam donya, jadikan duniamu sebagai modal akhiratmu. Maka kepada mak-mak, jaga aurat droe, jaga aurat aneuk. Kepada ayah-ayah meutuwah, jaga keluarga bandum beuna dalam ibadat. Bèk lalè dengan buet maksiat. Wahai para pemuda, malam Jumat lheueh pengajian, ci peuudép dalail khairat. Ataupun bak malam Minggu, malam libur, jak adoe meutuwah u meulasah siat. Peuudép dalail khairat, mita gurèe sidroe, bèk tameudalai mantong, tapi beuna ureueng bri peumahaman deungon pentingnya bersalawat. Hana payah tamita kitab laén, cukup deungon kitab Dalail Khairat. Di belakang salawatnya ada hadis-hadis tertentu nyang ka lheueh geunukil lé para ulama tentang kelebihan salawat dan lain sebagainya. Idroeneuh mak, meunyoe ka neuteupeue aneuk droeneuh ka ipeuudép mi untuk dimeudalai, neupeuteubiet ie ala kadar, karena ie nyan tajok keu ureueng meuseulaweuet. Neupeuteubiet kueh peue nyang na mudah, supaya awak nyoe ngat na beukal bak ie meuseulaweuet. Hana payah treb-treb that, dan bèk peudép mi rayeuk-rayeuk that, mengganggu gob. Bèk treuk teuka ibadat geutanyoe mengganggu ureueng deungon. I gob na nyang sakét i rumoh, na aneuk nyang mantong ubit, na ureueng teungoh sakét igoe, bèk geujak u meulasah geulakèe pulo mi-mi. Kadang tapeugah tanyoe, bèk neupeurop-peurop, neuniet ju keudeh nyoe keu ubat. Kiban taneuk niet keu nyang hana geutanyoe. Meuniet seumayang hana geupah lom kiban geuniet seulaweuet. Ha, tapeuudép mi ala kadar mantong, mi dalam mantong. Tameuseulaweuet bacut-bacut. Nyoe bèk rugoe, tapeuudép acara nibak malam nyoe. Insya Allah, lôn keubah PR keu ureueng droeneuh malam nyoe. Meunyoe teukeudi PR nyoe berjalan, pajan-pajan neupakat saweue lom gampông nyoe. Meunyoe na lôn inoe di Banda Aceh, insya Allah Taala meunyoe seb watèe tasaweue. Taseumayang inoe ramé-ramé, tameuduek-duek lam meulasah. Nyang peurtama, beuudép ata tapeugah bunoe. Tolong perhatikan dari bulan per bulan untuk yatim piatu nyang ka lheueh tanyoe santôn. Bèk sithon sigoe, bèk sigoe uroe raya sigoe, beuna tiep buleuen. Hana hék buet nyan. Hai lôn tiep uroe ideh hana masalah sapeue. Nyoe tapeugadôh beu-o bacut-bacut sapo. Óh lheueh tameujok-jok bacut-bacut sapo. Nyang keudua, neupeuudép dalail khairat. Meunyoe ka udép dalail, ka lheueh tabeuet tapeuudép dalail saboh treuk buet. Barangkapeue malam jeuet. Meunyoe lôn teupeue ata nyan ka berjalan, insya Allah, pajan-pajan lôn na inoe di daerah Banda Aceh, meunyoe seb watèe neubri lé Allah, na keuluasan waktu neujok lé Allah, lôn meumeugrib inoe sapai nyan. Ataupun tameuisya inoe. Tapeugah pengumuman cit, hana payah peugah-peugah meunoe, tameuduek-duek lam meulasah. Tapeugah-peugah haba, na kah, kiban kah. Ha, nyang penting geutanyoe saling mengingatkan. Cuman nyan nyang jeuet lôn peusan, semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keupada bimbingan até lôn, jeuet keu bimbingan geutanyoe bersama. Semoga geutanyoe dijauhkan daripada segala bentuk kejahatan duniawi dan tameudoa bak Allah, ubena kesalahan geutanyoe beugeupeuamphon lé Allah donya dan akhirat, beugeupeuselamat geutanyoe donya dan akhirat, beuneupeuamphon lé Allah Taala ubena desya mak tanyoe, ureueng syik tanyoe nyang ka lheueh geulakukan ubit dan rayeuk, dan beugeujadikan geutanyoe lé Allah ureueng nyang jaga seumayang limong watèe, dan beugeubri geutanyoe lé Allah ureueng nyang udép peurasaan untuk akhirat, dan beugeubri keusadaran geutanyoe dalam até tanyoe lé Allah, supaya kita lebih mengenal siapa Allah. Tameudoa bak Allah, beuneubri lé Allah Taala keu geutanyoe dan aneuk keuluwarga tanyoe adalah hamba-hamba nyang mencintai Rasulullah dengan sepenuh hati, beugeubri keu geutanyoe lé Allah ureueng nyang ikot sunnah Nabi, ureueng nyang ikot tarekat Nabi, beugeubri keu geutanyoe lé Allah istiqamah bak tacintai nyang geugalak lé Nabi, bak beurôh tanyoe ureueng nyang benci nyang neubenci lé Nabi. Amin ya rabbal alamin. Hanya nyoe nyang jeuet tasampaikan nibak kali nyoe, karena jeuem nyoe ka lewat, ka poh 12 lewat 15. Insya Allah, bak watèe laén tasambung keumbali. Jumlah donasi nyang teukumpul nibak malam nyoe daripada jamaah memperingati Maulid Rasul di Gampông Nibo, Banda Aceh, Kecamatan Banda Raya, untuk donasi pembangunan rumah BMU WPU layak huni yang akan segera dibangun di Aceh Jaya Calang, nyang ka teukumpul sebanyak 3.381.500. Soe péng? Mantong na 500 gampông nyoe. Injinia mana lé nyoe mantong. Lepas jih 500, 500 injinia keunoe beuna aja. Nyang ka teukumpul 3.381.500 rupiah. Untuk tapeugeunap bak 4 juta hana le lé. Berarti tinggai tatamah 620 ribèe teuk. Insya Allah kana 4 juta. Dan lôn yakin akan ada hamba Allah nyang geujak inoe geujak meurumpok ngon panitia untuk geujak peugeunap bak angka 4 juta. Meunyoe teukeudi na malam nyoe inoe 4 juta, insya Allah nyang ka teukumpul daripada pengajian dalam dua malam nyoe, dalam dua malam nyang ka u likot dan malam nyoe, kana 12 juta, tatamah deungon péng nyang kana 28 juta, insya Allah Taala kana 40, tinggai tamita 20 juta treuk, akan segera terjawab kesedihan yang sudah lama dirasakan oleh anak yatim keciptaan Rasulullah nyang na di bumoe Aceh, salah sidroe jih nyang reuncana geutanyoe idéh jalan. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan teurekah awak nyoe. Kenapa peuduek udeb likot? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.